Thank you. ki he ʻAfio ʻa e Taʻehāmai, Tamai mo e ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. Fakatapu heni ki he Taʻahine Pilinisesi Feinailangi, Pilinisesi Lātūfuipeka Tukuʻaho. Fakatapu heni kia Lord Tuita, Nōpele ʻo e fonua. Fakatapu kia Pilinisi Kalaniuvalu, Lord Fotofili Maasei, Houʻeiki ʻo e fonua. Fakatapu heni kia Makalangahiva mo e kau Falefā mo Haʻa Matāpule. Fakamolemole, Makalangahiva, ʻomi haku ngofua ke u fai ʻa e lotu fāmili, ʻa e fāmili ʻo Seliu Pepeli, Matafonua Fotu, Fotofili ʻo e Pekia ʻi he efiafi ni. Tapu ki he faifekau sea, faifekau pule mo ha faifekau mo ha lotu. Pea fakatapu kia Talahiva, Pisila, Momo, pea mo e fāmili. Pea pehē fakatapu ki he Maʻimoa Hifo Fua mo e kāingalotu. Pea mo kimoutolu kotoa pē ʻoku mou ʻi heni ke tau kau ʻi he lotu fakafāmili ni. Tau fakafetaʻi kotoa pē ki he ʻEiki ʻi heʻene foaki. Ko ia pē naʻa ne foaki, ko ia pē kuo ne toʻo atu. Kae mālōʻia ai pē ʻa e huafa ʻo Sihova. Folofola himi te tau hiva ai ʻe silaʻi ʻaki ʻetau fāmili fakaʻosi, mo Selui Pepeli Matafonua Fotofili. ʻOku ʻi he 619. 619, ke mou meʻa hake ke tau hiva. Siʻi lata muʻa ki Pētanie, kau hoko mai ko siʻoku fale. Ko eni hoku laumālie, ʻoku ou fuʻu liʻaki pē ke faite ki ho vaʻe. Veesi fakaʻosi. Mālie ʻa e nofo loto ʻā, kau fie loto faleʻia. Ke u sio tonu ho fofonga, ʻāvea ʻa e loto kuo toʻoa hoʻo hanga kia kita. Veesi fakaʻosi. Māʻata, Lāsalosi, Mele, kuo nau hiki ki he langi. Ko loto ke ke afe pē kiate au ʻo fai pehē ko siʻo Pētani. Ko e lēsoni ʻe lau maʻa kitautolu ʻi he efiafi ni, Kosipeli naʻe hoko ki he tohi ʻa Mātiu, vahe 2, te u kamata lau ia mei hono ʻuluaki ʻo e veesi, pea tau hiki mei ai ki hono 9, ʻi hono 11. Mātiu vahe 2, veesi ʻuluaki, tau hiki mei ai ki hono 9, ki hono 11. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea hili ʻa e ʻaloʻi ʻo Sīsū ʻi Pētelihema ʻi Siutea, ʻi he kuonga ʻo e Tuʻi Hēlota, ʻilonga naʻe hoko ki Selusalema ni ʻa e maki mei hahake. Pea kuo nau maʻu ʻa e fekau ʻa e tuʻi, pea nau ʻalu, pea ʻiloange ko e feituʻu naʻa nau mamata ki ai ʻi hahake, naʻa ne tataki kinautolu ʻo aʻu atu ki he potu naʻe ʻi ai ʻa e tamasiʻi, ʻo ne tuʻu ai mei ʻolunga. Pea ʻi heʻenau sio ki he fetuʻu, naʻa nau fiefia ʻaupito, ʻaupito. Pea ʻi heʻenau hū ki he fale, naʻa nau ʻilo ʻa e tamasiʻi ʻoku ʻi heʻene faʻē ko Mele. Pea nau fakatōmapeʻe ʻo hū kiate ia. Pea naʻa nau nangaki ʻenau ngaahi ʻangameʻa ʻo nau ʻatu kiate ia ʻa e ngaahi meʻaʻofa, ko e koula, mo e laipeno, mo e mula. ʻĒmeni. Ko hono ua e lēsoni, Filipai vahe 4, veesi 8 ki hono 9. Filipai vahe 4, veesi 8 ki hono 9. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Ko ʻeku lea fakaʻosi eni, kāinga. ʻIloange ʻa e ngaahi meʻa ʻoku moʻoni, ʻiloange ʻa e ngaahi meʻa ʻoku taau, ʻiloange ʻa e ngaahi meʻa ʻoku totonu, ʻiloange ʻa e ngaahi meʻa ʻoku maʻa, ʻiloange ʻa e ngaahi meʻa ʻoku fakaʻofoʻofa, ʻiloange ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ongoongolelei, ʻio, ko ia ha ʻulungaanga lelei, pe ka ai ha meʻa ʻoku fakamālōʻia, ko e ngaahi meʻa ia ke mou tokanga ki ai. ʻIo, ko e ngaahi meʻa naʻa mou ako, mou maʻu, mou fanongo, mou mamata ʻiate au, ko e ngaahi meʻa ko ia ke mou fai, pea ʻe toki ʻiate kimoutolu ʻa e ʻOtua ʻoku ʻaʻana ʻa e nonga. ʻĒmeni. Te u hūfanga he tala fakatapu kuo aofaki. Kae tuku muʻa ke u fakafofonga atu ʻa e failotu ʻa e fāmili. Pea tau feinga pē ke tau tulituli koeʻuhi ko e anga ʻo e ʻea ʻo e ʻaho. Pea neongo ʻoku papanga ʻeiki ʻa Sele, koeʻuhi pē ko e tangata ni. Ka ʻoku tala ʻe he fua ʻa e fuʻu ʻakau. Ko Selui Pēpeli Matafonua Fotofili. Matafonua Fotofili. Fakatulou atu ʻo Taʻahine Pilinisesi kae tuku pē ke u kiʻi ʻaʻa atu ho, ʻio. ʻAʻa atu ho mou, ʻe, ia. Ko Selui Pēpeli ko e hingoa pē ia naʻe manako e kaumeʻa ke fakahingoa ʻaki ʻa Matafonua. Ka ko e Matafonua Fotu, ko e hingoa Vavaʻu ia. Mahalo ko e ʻuhinga ia ko ʻeku failotu atu. Ko e tau hingoa ia kia ʻInoke Matafonua Fotu ʻo Holonga. Pea fakalelei leva ʻe ʻInoke ʻa ʻAsipeli Kupuʻavanua. Pea toki kamata leva meia Kupuʻavanua ʻene mali mo Tōkanga Fuifuilupe, ko e tuofefine ia ʻo Fotofili. Pea hanga leva he Niua ʻo ʻai e foʻi fakaiku foʻou, ʻo mau kupu ai pē ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Ka nau fononga nautolu ka ko hono hingoa, ʻuhinga ia hono hingoa. Ko e talanoa ko ē, kau kiʻi foki he tau potu folofola, fāmili. Ko e talanoa ko eni kia Mātiu vahe 2, ki he kau maki, mau. Fakatonga pē ngaahi fofonga ni foʻou kia nautolu. ʻOku lahi he fakamatala kia Matafonua. Te fanongo atu ki he niʻihi. Nau pehē ko Matafonua ko e tangata ʻofa fāmili ia. Tonu ʻaupito ia, moʻoni, fakamoʻoni e tokolahi, fakamoʻoni mo au. Ko Matafonua ko e tokotaha tauhi houʻeiki. Tonu ʻaupito mo e fakaʻuhinga ko ia. Fakamoʻoni pē ki au ki ai. Koeʻuhi, ko e kātoa e kau faifekau naʻe ngāue ko eni mo Matafonua, ko au pē ʻoku kei mānava. Ko e toenga kuo nau ʻosi kātoa ʻi he hiki atu. Pea ko au pē te u lava ʻo kiʻi talatalanoa ki he moʻui ʻa e tokotaha ni. Pehē he niʻihi ko Matafonua ko e paionia, moʻoni ʻaupito ia, ko e taʻu eni ʻe 40 ʻaki e taʻu ni. ʻA e mānava ʻa e siasi ui ʻi ʻAositelēlia ni, ko e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Ko ia naʻa ne kamata 1985. Fai fokotuʻutuʻu, pea ne pehē ʻi he fokotuʻutuʻu, ʻe ō e kaumeʻa ko ē ʻo Peulisi ʻo Malumalu, kae nofo heʻene fakakaukau hono laumālie. ʻOku ʻofa pē ki he Uēsiliana ki Tonga. Pea nau hake mo e kiʻi fāmili ʻe valu ʻo nau kamata ʻa e fuofua lotu faka-Uēsiliana ʻi he fonua ni. Pea ʻi he taʻu ni, ko hono taʻu eni ʻe 40 kuo aʻu mai pē ki ai. ʻA e foʻi fetuʻu naʻe mamata ki ai pea fai ki ai ʻene fononga. ʻE tokotaha loto toʻa eni. Fakakaukau ko e loto tau me mi ʻalu fakataha pē he taʻemango. Ngaahiʻi mai he palesiteni. Kamataʻanga. Ko e pea Matafonua, ʻio, ʻio. Matafonua mai haʻamau faifekau. ʻAlu e tafulu ʻa e palesiteni, pea ne toki fakamanatuʻi hake e palesiteni. Faifai, pea mālohi ange ʻene ʻita he ngaahi meʻa totonu. Ko ʻene haʻu ko e kole ha tauhi sipi. Talaange ʻe ʻAmanaki Havea, mou ō ʻai ha fale, kae ʻoatu haʻamou motuʻa faifekau. He ʻikai ke ʻalu atu ʻo nofo he hala puleʻanga, foki mai Matafonua, uki e kiʻi fāmili ʻe valu, nau feinga, feinga. Fakatau e kiʻi ʻapi, ʻa ui ko ʻOufuia Molata. ʻOmai leva e ʻuluaki faifekau. ʻO atu, ʻalu ʻo vili, ʻai muʻa ke tau fehokotaki. ʻIkai, mou fuʻu kei lekeleka ʻaupito ko e Uniting ko e fetaulaki ia mo ʻio. Lala. Fai ʻene feinga, ngaahiʻi mai he taʻu, ʻalu atu pē ʻa Matafonua. Faifai, ʻo tali e vahefonua. ʻO lavengamonū ia Nuʻusila mo ʻAmelika ʻi he vahefonua ki Tonga. Mo Tonga ni pē. Ko e tangata loto toʻa. E fāmili. Ko e ʻuhinga ʻeku laulau atu ko eni kia moutolu. ʻOku ou fiefia ko e ongo ua eni he fāmili. Hūfanga pē he fakatapu, fakatulou atu. Kae fakaaʻu e meʻa ki he fāmili. Ko e fineʻeiki ko ē ʻa Matafonua, mei Fusituʻa. Ko Paula Fusituʻa ē. Feinga pē ʻa Matafonua faifai ʻo tuku e fōfōʻanga pea haʻu. Sio ko ʻeku lau himi ko tete nima, ʻoku ʻikai ke kei lava ē. Kuo ngalo ia ē ko e failotu, ʻoku ʻikai ke tuʻu e ka meʻa kakai ki ʻolunga. Ko e foha ia ʻo Tēvita ko ʻAsipeli. Mahalo tama, meʻa pē ʻoku kiʻi ongongofua ai ko hono konga ko e fakahingoa ko ʻAsipeli, ko homau konga Vavaʻu mahalo. ʻAsipeli. ʻEne feinga ke fokotuʻu pea ne ʻomi hono fāmili ke nau ngāue. Ka ke ne hanga fakamālohi ʻa ʻAlata Momo ia. Muimui atu he kiʻi kāingalotu mahalo lahilahi ʻenau ʻoange ʻenautolu ʻene green basket, ʻalu ai ʻa Momo ia. ʻO fanongo hala ʻatā ke teitei fakamālohi ʻe Matafonua ha taha. Ka ne ngāue pē ke nau mamata ki ai. Ko e fāmili ē. Pea ʻoku ou fiefia he fai e fakafāmili ko eni, ke mahino ki he niʻihi kuo ne maʻu mai, ki he ngāue fakasiasi, ke nau muimui hono hala. Ko tangata to, ko ka te fiemaʻu ia taimi ni ke tangi, mo au ʻoku ou feinga ʻo te faʻa tangi. ʻOsi, taimi tangi mamahi ia. Mo e lau kuo ʻalu e tangata. ʻE kei moʻui ʻa Matafonua Fotu Fotofili, kapau te tau fakamoʻui ʻene vīsone mo e meʻa naʻe tuʻu. He ko e meʻa lelei. ʻIkai ngata he tau ngāue lelei ai. Ka tau ui ko ai ki he puleʻanga hēvani he lotu. Pea ʻoku ou fiefia he fai ʻa e lotu fakafāmili ko eni ʻo Matafonua. Mahalo ko e meʻa pē ke naʻe ia ka feke pea ʻikai ke tali ʻene visa pea nau talamai. Mahalo ko e meʻa pē mei he ʻEiki, pea u talaange. Te u tali pē koeʻuhi ko Matafonua, he kuo u ʻosi 70. Pea ʻikai ko ia pē, ko ʻene faifekau fili ko hono hilifakinima ko au. Naʻa ku fai hono hilifakinima ia. Pea mei ai, pea ne toki hilifakinima ai e toenga ko eni ʻo aʻu mai ki he ongo ua ko eni. Fāmili, ʻoku ou fiefia ʻaupito. Ko au ia ʻoku ou fiefia ko. Ngāue pē ʻo aʻu ki he mate. ʻOku ne kei puke pē fuka. ʻOku ne kei taukaveʻi pē ʻa e tui totonu. Matafonua. Kiate au ko Matafonua, ko e maki ia. Ko e maki ʻa Matafonua. Ko e kau maki, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha ʻapiako ʻe fakaʻunivēsiti he taimi ko ia ke nau ako ai. Naʻa nau fekumi pē kinautolu, fake kinautolu, ʻo maʻu ai ʻa e ngaahi poto ko eni naʻe ʻiate kinautolu. Pea nau fekumi ʻo, ʻi heʻenau vavalo pea mo ʻenau poto, ʻo ʻilo ʻoku ʻi ai e fetuʻu ʻe huhulu ʻo ngingila, pea te ne hulungia ʻa e feituʻu ʻa e Mīsaia, Fakamoʻui ʻo māmani. Pea nau tuʻu hake, ʻoku ʻikai ko ha kau Siu ia. Naʻe fai ʻaki pē ʻa e faʻahinga tui ki he poto naʻa naʻe ʻiate kinautolu. Pea nau fekumi ki ai. Pea ʻoku ʻikai ko ha hala faingofua, he ko ʻenau haʻu mei hahake. Haʻu he toafa, ʻalu he moʻunga, hifo he teleʻa. Fai mai ʻenau fononga, aʻu mai ki he ngaahi kolo, aʻu mai kia Hēlota. Kae toe tataki pē kinautolu ʻe he ʻOtua. ʻO faifai pea nau ʻilo ʻa e fetuʻu ʻo ʻilo ai ʻa Sīsū. Ko e meʻa ʻoku ou fakatonuleia ai ko ē ʻe au ʻa Matafonua. Ko e maki ʻa Matafonua. ʻI he faʻahinga poto ʻaʻana, taimi ʻe taha ʻoku ou fakakaukau kapau naʻa ko e meʻa eni he taimi ko ē ʻo Toketā Molitoni. Kuo ne ʻosi foaki ʻe ia e matematika, mateaki, māmāloa mateaki. Ki ai. Ko e nofo ko ē naʻe kosi tutuku, naʻe ʻave ki he puleʻaki ko hai. ʻIkai ke moʻui ha meʻa. Fonua ni. ʻOku fakatapu ʻa ʻUkasipeli Taliai. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe moʻui. Faifai pea nau kiʻi ʻahiʻahi atu kia Matafonua. Mo e hoko ʻa e taʻu 150 ʻa e kolisi naʻe tuʻutuʻuni ai ʻe he kolisi tutuku, 1 miliona eni, ʻa e vahefonua. Pea naʻe fakakaukau, mo au pē naʻe fakakaukau pe ʻe lava fēfē ʻo maʻu ʻa e 1 miliona. Hopo mai Matafonua ʻenisiniaʻi. Ko ʻAositelēlia naʻe tā e ʻuluafi. He tangata ko eni. Ko ʻene maʻu pē 1 miliona, nau hanga ʻo ʻakahi ʻa Matafonua. ʻIo, tau ʻai pē meʻa moʻoni. ʻIkai ke ʻi ai haʻanau fakaʻatuʻi ʻe taha ʻi he tāpupuha. Pea ʻikai ke tokanga atu ʻa Matafonua, hanga mai leva ia, tokanga ki he siasi. Pea naʻe ʻuhinga pē ʻeku toe foki mai ʻi he taʻu ua ko eni kuo hili fakakata mai hoku taimi ke ma kaungāngāue. ʻOku ou toki talaange se, mou ʻiloʻi, mou hanga fakahikihiki au ka naʻe ʻikai teitei ko au ia naʻe lava ai e ngaahi ngāue ʻi hoku taimi. Langa ʻo Pulelaʻā, langa ʻo Māmāloa Heako. Ko ʻene lava nai ko ʻema kaungāngāue mo eni. ʻIkai ngata homa toto. Ka u ʻiloʻi, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ou lava, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ʻikai ke u lava au. ʻIkai ke teitei, pea ko e kakai, ko e kakai ia ʻaʻana. Fāmili ia ʻoʻona. Toki haʻu pē au ka ko e fāmili ia ʻoʻona. ʻŪ meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke u lava pea u ʻoange ki ai. Meʻa ko ē ʻoku ne lava pea u ʻoange ki ai ke ne fai. Pea aʻu ki he fakaʻosinga ʻeku hoku taimi pea u ʻalu. ʻOku tuʻu ʻa e kiʻi ngāue. Fakamolemole pē naʻa pehē ko e talaʻehangamaʻa. Ko ʻeku talanoa, koeʻuhi ko e faʻahinga poto naʻe ʻia Matafonua. Ko ʻene fakamatala ko ē naʻe ako pē ʻo ʻalu ki Toloa. Naʻe ʻikai ke Māmāloa ʻi Toloa. ʻOhovale ʻa Siupeli he faʻahinga tangata pē tuli Toloa ko e strike. Taaʻi he tuli strike ʻa e 1 miliona ʻa e kolisi tutuku. ʻOku kei vale lava e kolisi tutuku mo e Palesiteni ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Ko e tangata fua fatongia. Ko e tangata mamahiʻi meʻa. Ko e tangata mateakiʻi ʻOtua. Naʻe lī pē ʻene vīsone ki he foʻi fetuʻu pea toki lue ai. Lue ai ke aʻu. He tala he fetuʻu ʻa e fakamoʻui. Tangata ko eni, Selui Pēpeli, Matafonua Fotu, Fotofili. Tapu mo e hoku. Mou meʻa ange, papanga ʻeiki ʻa Senene. ʻI he ʻuhinga pē taha. Tuku kehe toto. He ko e tangata fai fatongia. Ko e meimei fatongia ko ē ʻene tangataʻeiki. ʻIo, naʻe nofo pē ʻa Tēvita ko e lahi. Momo, lele holo pē ʻa mula momo. Ko eni naʻe ala. Pea naʻe nofo he tafaʻaki ʻo toutai mātuʻa. Aʻu pē ʻo pekia Tuita, ʻo toutai mātuʻa heni. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻi heni ʻa Tuita. Koeʻuhi ko e tangata fai fatongia. Ko e maki ʻa Matafonua. Ko e kāinga ni kuo nau tangi ʻauloto pē he mole ʻenau mataʻikoloa. ʻOku fakalotolahi eni, ʻikai ke mole ia. Matafonua pē, ko hono taimi pē ʻoku tuʻutuʻuni he ʻOtua ke ʻalu. Ko ʻene mataʻikoloa ʻoku ʻi heni, ʻi heni, ke fakangingilaʻi ʻa e mataʻikoloa. ʻOku ʻikai ke ʻalu ia mo ia, ʻoku ʻi heni. Ke fakangingilaʻi ʻe he fāmili pea mo e siasi. Ko ia ʻoku tau ʻi heni ke fakaʻapaʻapa mo fakamāvae mo e tamai ni, ko e tamai ʻo Mafula. ʻA Matafonua, ʻikai ke ko au, ʻikai ke u lava, he ʻikai ke u mahalo pē aʻu pēseti ʻe 49 ʻeku ofiofi ki ai. Ko e tangata eni ʻi he funga tangata. Matafonua Folaua. Kuo meʻa mai heni ʻa houʻeiki ke fakamahino e fua hoʻo ngāue. Ko e maki koe, ko e paionia, ko e tamai ʻofa. Ko koe, ko e sevāniti tōnunga ʻa Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Kau ngata mei ai. Folofola himi te tau toe hiva ai, hono 575 himi. 575, ʻumeʻa ke tau hiva. Mou meʻa ki lalo kātaki fakamolemole. Mou meʻa pē ʻi lalo kātaki fakamolemole. ʻE taki atu au siʻa maama, ʻe taki au. ʻOku fakapuli kiate au ʻa e hala, ʻe taki au. Ko e moʻui ko e vahanoa, ʻe ofi mai ʻo taki ʻa e fononga. Tolu e konga. Te u tuku ʻa kakano mo māmani ke taki au. Falala hoku loto fielahi ke taki au. Tā e kovi ne u mei tō ki ai, ʻo ka ne taʻeʻoua siʻo ofi mai. Veesi fakaʻosi. ʻO fututau mo siʻo tauhi ofi ke taki au. ʻO huluhulu vaʻe ala kovi ke taki au. Talaʻehai te ke ʻiviʻaki eni, te ke aʻutaki he fonua lelei. Pea ko e kelesi ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, maʻu pē ʻo ʻaloʻofa ʻi he Maiki Pilinisesi, Pilinisi, mo e houʻeiki ʻo e fonua, pea pehē ki he fāmili. ʻĒmeni. Tapu mo e takafalu ʻo e langi taukakapana. Ko e ʻū pē ʻo loto tatau. Tapu mo e Taʻahine Pilinisesi ʻEniselika Lātūfuipeka Tukuʻaho. Tapu mo Pilinisesi ʻofeina Tapu mo Nōpele Tuita. Tuaki Laumea Tuku ke u fakafofonga ʻa Niumalu. Ke u fai ha manatu mo takua ha mālō. Faifekau, ʻoku ke moʻoni. Ka ko e kiʻi foʻi malau. Ko e huli ʻo e ʻapi ko Malila mo ʻAlele. Ko e fānau tama ʻa ʻAhea mo Fonuamotu. ʻIo, ko e huli ʻo e manumā ʻo e funga vai lahi. Naʻa ne puna ʻo fakatuputupu langi. Ko ʻene kumi ha moʻunga ke puna atu ʻo tuʻula ai. Kae toki lea e fetuʻu ʻe siafi. Te ne taupau ʻi heʻene tui. Ko e tālafili ē kuo fai mai. Mo e ʻofa kuo talafungani. ʻOtua muʻa mo Loufatai. Naʻe fai pē hono mātuʻa. ʻEiki lahi kuo talaki pē ke luva atu ʻi he vahaʻa pē. ʻIo, kae leveleva hono fungani heni. Kae talifekau ki loto langi. ʻIo, kuo papanga ʻEiki. He kuo nau meʻa ni ke fai e fakangeingei. Ko hono lea pē ia. Ko hono tupuʻanga pē ia. ʻE ʻikai ke ʻaonga heni ha tama naʻe pele. Kae ʻaonga pē e tama naʻe taukei. Ko e tangata ʻo e taulanga. Folofola himi te tau hiva ai, 482 himi, 482, ke tau hiva. Hili ʻa e laʻalaʻā, ʻe tō ʻa e ʻuha. ʻAlo tāmaki ē toki afua. ʻOsi ʻa e faingataʻa ʻe faingofua. Hili ʻa e vānoa, hopo ki ʻuta. Hili masiva ē, kae maʻu koloa. Hili ʻa e vaivai, mālohi noa. ʻOsi ʻa e ʻitengia, tō mai ʻa e ʻofa. Hili ʻa e ngāue, mālōlō. Hili ʻa e fakahēʻi, foki ki ʻapi. Hili ʻa e ilifia, ʻa e ʻamanaki. Hili ʻa e loʻimata, ʻa e malimali. Hoko ʻa e fiefia ki he mamahi. Hopo ʻa e maama, ʻe hili ʻa e poʻuli. Mui ʻa e ʻututaʻu ki he tūtuuʻi. ʻOsi faitokana toe moʻui. Hili kolosi ē, maʻu ʻa e kalauni. Ke tau lotu. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga mei he toʻutangata ki he toʻutangata. Teʻeki ai fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga, pe fanauʻi ʻa māmani mo e fonua. ʻIo, talu mei muʻa ʻo lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. Ka ko e ʻOtua pē ʻoku taau ke fai ki ai ʻa e lotu. He ko e ʻOtua ia naʻa ne ngaohi kimautolu, pea ʻoku ne puleʻi ʻa e natula mo e ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. Pea tā ʻoku mau fakamoʻoni ki ai ʻa e lahi ʻo e ʻAfiona. He taumaiā kuo ʻi ai ha meʻa ʻi he ʻunivēsi ʻe fakakakunga ki he lahi ʻo e ʻAfiona. Ko e ʻAfiona ko e taha ʻi Sihova. ʻOku taau pē ia hono lahi, mo ʻene toputapu, mo ʻene māʻoniʻoni, ke fakamoʻoni ʻa ha tuʻi pīkitai, ko ia pē ʻoku mau moʻui ai. Pea ʻoku taau ia mo kimautolu ke mau lau tāpuaki mo lau monū, ʻi heʻemau ʻinasi ʻi he ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku fai ʻofa. Mau anga atu ki hoʻo ʻAfio, ʻo fakafetaʻi ki hoʻo ʻAfio he fakalaumālie lelei kuo fai ʻe he ʻAfiona. ʻA e ʻulumotuʻa ʻo e fāmili, Pilinisi Kalaniuvalu Fotofili. ʻOku mau fakafetaʻi ki hoʻo ʻAfio ʻoku ke fakalaumālie lelei ʻa Pilinisesi ʻofeina Fakalaumālie lelei ʻa ʻEiki Nōpele Tuita. ʻOku mau fakafetaʻi ki hoʻo ʻAfio ʻoku laumālie lelei pē ʻa Pilinisesi Kalauni ʻEniselika Lātūfuipeka Tukuʻaho. Taau pē ia mo kimautolu ke fakafetaʻi ki hoʻo ʻAfio. Kuo meʻa mai houʻeiki ki he kātoanga ʻo e ʻaho, koeʻuhi pē ko e ʻofa kuo fai ʻe he ʻOtua ʻo foaki ʻa e moʻui ʻa e sevāniti ko eni ʻi he loto fale ʻo e fāmili. Mau anga atu ki hoʻo ʻAfio, fakafetaʻi atu ki hoʻo ʻAfio ʻo fakalelei ʻoku fai ke mau ō, Tuʻivai, Tuʻumoelau, kae ʻumaʻā fatongia ʻi Vahefonua Foʻou mo e kau matāpule. ʻOku mau fakamālō atu ki hoʻo ʻAfio, koeʻuhi pē ko e ʻofa kuo fai ʻe he ʻAfiona ʻo fou mai he kiʻi fānau ʻa e tamaioʻeiki ko eni, ka ko e pani ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau lotu mo hūfia ki hoʻo ʻAfio, koeʻuhi ko e māvae kuo fai. Ka ʻoku mau hūfia atu siʻi tuakoi tāfolo, kae ʻumaʻā ʻōfisiōla Vaeafisi, kae pehē kia Pita Tatafu Fotofili, koeʻuhi ko e māvae kuo fai pea mo e tamai. ʻOku mau lotu ki hoʻo ʻAfio e nonga mo e fiemālie ʻa e ʻAfiona ke tokaloto ia ʻi he kiʻi fānau ko eni. ʻOku mau hūfia atu siʻi ʻAmelia ʻAfā mo e fanga mokopuna. ʻOfa ke lotolotoi ai ʻa e Laumālie ʻo e ʻAfiona ʻo tataki ʻa e hala fononga ʻi he ʻaho ko eni. Mau anga atu ki hoʻo ʻAfio, ko ia ko e ʻEiki Palesiteni, kae ʻumaʻā e konifelenisi mo e fatongia mamafa ʻoku ʻamanaki ki ai hono fakahekeheka ʻa hoʻo sevāniti. Mau lotu atu ʻo kole ki hoʻo ʻAfio ha tāpuaki mo ha ivi, koeʻuhi ko e Palesiteni ke fakakakato ʻa e ngāue ʻoku fai. Mau hanga ki hoʻo ʻAfio, ko ia, ko e Faifekau Sea, leoleo ʻo e vahefonua, kae ʻumaʻā e vahefonua. ʻOku mau hapai atu ki he ʻAfiona. Takimuʻa pē ʻa e ʻAfiona. Pea kei muʻomuʻa pē hoʻo ʻAfio kae tuku ke muimui atu ʻo fakamoʻoni ko e ʻOtua ʻoku makatuʻunga ai ʻa e nāunau ʻo e siasi. Mau hanga ki hoʻo ʻAfio, ko ia ko e puleako Kolisi ko Siaʻatoutai. Mo ʻamanaki ke mānava e koloa folofola, ke fai mei ai homau talanoa, pea fai mei ai homau teu ʻi he hala fononga. Mo fakamahino ai kiate kimautolu ko e hala fononga ʻe te mau aʻusia, ke feʻiloaki mo e ʻOtua, ko e pau ke fou atu ʻi he matapā ʻo faʻitoka. ʻO ia mau hanga ki hoʻo ʻAfio. Hanga ʻi fofonga mai ʻa e ʻAfiona ʻo tali e hū ʻa e kau vaivai. Tuku ke kei hoko pē ko ʻemau Tamai ka mau nofo atu ko hoʻo fānau. Fai ai ʻemau hū mo e lotu ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Folofola ʻa e toʻo, fai mei ai haʻatau poupou fakalaumālie ʻo e efiafi ni. Hā ia ʻi he tohi ʻa e ʻAposetolo, Ngāue vahe 9, veesi 26 ʻo tuku ki he 31. ʻA ia ʻoku pehē hono hiki tohi. Pea ʻi heʻene hoko ki Selusalema, naʻa ne ala ʻaki ke fakahoko ia ki he kau ako, pea nau teteki kotoa pē ki ai, ko e ʻikai te nau tui ko ha ako ia. Ka ka puke ʻe Pānapasa hono nima, ʻo ne taki ki he kau ʻaposetolo, ʻo ne fakamatala kiate kinautolu ʻa ʻene mamata ki he ʻEiki ʻi he hala, mo ʻene folofola kiate ia, mo ʻene malanga mālohi ʻaki ʻa e huafa ʻo Sīsū ʻi Tāmasikusi. Pea naʻa ne nofo mo kinautolu ʻo fetoutou mo liliuaki ʻi Selusalema, mo ne malanga mālohi ʻaki ʻa e huafa ʻo e ʻEiki. Kae ʻumaʻā naʻa ne akonaki ki he kau ʻElesinitō, ʻo fakafekiki mo kinautolu, pea ʻahiʻahi ʻe kinautolu ke fakapoongi ia. Pea ʻi he ʻilo ki ai ʻe he kāinga, naʻa nau holatakiʻi ia ki Sesalia, ʻo tuku mei ai ki Tāsusi. Pea naʻe mālōlō ʻa e siasi ʻi Siutea kotoa, mo Kāleli, mo Samēlia, pea hangē ha fale naʻe langa hake ai pē. Pea naʻe fou ʻi he ʻapasia ki he ʻEiki, pea ko e meʻa ʻi he tokoni ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni naʻe hoko ʻo fuʻu tokolahi. Tauange mo e ʻOtua Māfimafi ke ne faitāpuekina ʻa e folofola kuo tau fanongoa. Folofola himi hono ua. ʻA ia e 537 himi, 537, makata ko e meʻa pē ʻi lalo. Kāinga, kīkitaki atu, ʻoʻi pē nima mo e vaʻe. Ko homou ʻaho ʻoku haʻu, ʻa e ʻaho homou veteange. He kuo ofi ʻa e fonua kuo teuteu ʻe hotau ʻOtua. Moʻoni kuo fuoloa ʻa ʻetau ʻalu he toafa. Ka ko e fē ʻa e talaʻofa ke hū ki he mālōlō. ʻA, ʻoua naʻa tau lāunga, kuo ofi eni ʻa e fonua. Veesi fakaʻosi. ʻOi seuke ʻa e feʻaveʻaki, fai ki lulunga mo Hahake. Ka ko Sikaina ʻoku taki, ʻoku tau kei ʻi hala pē. Tau hanga atu pē ki muʻa, kuo ofi pē hotau fonua. Pea naʻe mālōlō ʻa e Siasi ʻi Siutea kotoa mo Samēlia mo Kāleli. Pea naʻe hangē ha fale naʻe langa hake ai pē, pea naʻe fou ʻi he ʻapasia ki he ʻEiki. Pea ko e meʻa ʻi he tokoni ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, naʻe hoko ʻo fuʻu tokolahi. Langa hao fale taʻengata. Tuʻu ʻi he ʻapasia ki he ʻOtua, pea fai ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni kae kaukaua pea tokolahi. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga, Tolu Tapu Taha ʻi he ʻOtua, Tamai, ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tau mamaʻo atu. Ko e kilukilua, he kilukilua, he kilukilua. Tapu ki he fonua mo e ʻunivēsi kuo ne ngaohi ko e tuʻuʻanga ʻo e tangata, ke tali ai hono tāpuaki mei heʻene folofola. Tapu ki he Pilinisesi Kalauni, ʻEniselika Lātūfuipeka Tukuʻaho. Tapu ki he Pilinisesi ʻOfeinahelangi Fakafanua, ko e fahu ʻo e meʻa fakaʻeiki ʻo e ʻaho ni. Tapu ki he ʻEiki Nōpele Tuita, ko e houʻeiki ʻo e fonua. Tapu ki he Pilinisesi Kalaniuvalu Fotofili, mo Pilinisesi Māsela Fotofili, ko e ʻulumotuʻa ʻo e fāmili ko eni. Malanga Hiva, ʻo muʻa faingamālie ke u talangofua ki he tuʻutuʻuni ʻa e faifekau sea ʻoku toka ʻi hotau lotolotonga ʻi he vahefonua ko eni. ʻEiki Nōpele Tuita kae ʻumaʻā mo Pilinisesi mo meʻa pē. Tukufakaholo ʻa e Siasi ʻoku tau angamaheni mo ia ʻi Tonga, ko e failotu. Toki fai pē hono malanga he ʻaho ʻe fai ai hono fakahāʻele ki hono fonua. ʻE tala ʻoku tuʻu taha heni mo e tuʻutuʻuni ʻa e faifekau sea ʻoku toka. Ka hoko ʻa e meʻa fakaʻeiki, fononga mo e ʻOtua he ngaahi lēsoni fakafeangai he ʻaho kotoa pē, ʻo ʻikai ʻuhinga ke malangaʻi ʻa e pekia, ka ko e ʻuhinga ke ʻomi hotau fekau mei he ʻOtua he folofola, ʻi he tuʻutuʻuni ʻa e konifelenisi lau fakaʻaho e folofola he taʻu ʻe 200 ʻo e lotu ʻi Tonga. Pea naʻa ku tui ki ai, ʻEiki Nōpele Tuita, ʻoku ou talangofua pē ki he faifekau sea ʻoku toka. He ko e akonaki ʻa Paula kia Tīmote, malangaʻi ʻa e folofola ʻi he faingamālie mo e ʻikai ha faingamālie. ʻOku laveʻi pē he motuʻa ni ʻoku ʻikai toe ʻaonga e malanga ia ko eni ki he pekia ʻoku toka. Naʻe talanoa ki ai e pekia ʻa Lāsalosi mo Taivasi. Pekia e koloa ia pea hangatonu ki heli ki he afi. Pekia ʻa Lāsalosi pea fata ia ʻe he kau ʻāngelo ʻo fakaʻolunga he fatafata ʻo ʻĒpalahame. ʻE tangi ange ʻa Taivasi, ʻĒpalahame, kole muʻa kia Lāsalosi ke unu hono muʻatuʻu he vai, pea ʻomi he ʻoku vela fau ʻa e potu ni. ʻE tali ʻe ʻĒpalahame, Ngata, kuo u lava pē ke mamata atu pea lava ke mamata mai. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e fuʻu vanu ʻoku ne taʻofi hota vā, ke ʻoua naʻa fai ha aʻu atu mo ha aʻu mai. Tautapa atu ʻa Taivasi, kapau ko ia ʻĒpalahame, ka fou ha taha hena ki māmani, pea tala ki hoku kāinga, tala ki hoku fāmili, ʻoua naʻa toe fou mai ha taha he hala ko eni. ʻE pōpoaki atu ʻa ʻĒpalahame, ʻoku nau maʻu pē ʻa e tohi lao mo e kau palōfita ke tokoniʻi kinautolu. Talangofua ia ʻoku fai he efiafi ni ʻEiki Nōpele, ke fakafofonga atu ʻa e fatongia ʻo e Pilinisi Kalaniuvalu Fotofili kae ʻumaʻā Tuʻa Tāfolo Pita Tatafu kae ʻumaʻā ʻOfisiolo Vaefisi mo e kiʻi fānau, kae ʻumaʻā ʻAmelia, Mafā mo e fanga mokopuna mo makapuna. Kae ʻumaʻā e faifekau sea leʻoleʻo, ʻo e vahefonua, ʻa e fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻOku mau tui, ka maʻu ha faingamālie ke malangaʻi ʻa e folofola, ke fanongo ki ai ʻa e kakai ʻoku moʻui. He ko e pōpoaki ia meia ʻĒpalahame, mei he tuʻa vanu ʻoku tau maʻu pē ʻa e tohi lao mo e tohi ʻa e kau palōfita. ʻOku tau malanga ʻe toki fai ʻapongipongi. ʻO e talanoa te u fai, te u talangofua ki he tuʻutuʻuni hono malangaʻi ʻa e folofola, ke fanongo ʻa e kakai ʻo e vahefonua. Ko e talanoa ʻo e efiafi ni, ko e talanoa ʻo e tohi Ngāue, ko e tohi Ngāue, ko e tohi ʻa e hisitōlia ʻo e siasi. Ka ʻi ai ha faingataʻa he siasi he lolotonga ni, lau e tohi Ngāue ke mahino. ʻOku ʻikai ha toe faingataʻa ia ʻe lahi ange ʻi he ngaahi faingataʻa naʻe fepaki mo e kau ʻaposetolo, kau ako, mo kinautolu naʻa nau langa e siasi he muʻaki siasi. Pea ka ʻi ai ha faingataʻa hoʻo ngāue, lau pē ʻa e Tohi Tapu ke mahino. Ko e lēsoni fakafeangai kuo ʻomi ʻe he konifelenisi ʻe tau tokanga ki ai he ʻaho ni, ko e tohi Ngāue ʻa e ʻAposetolo, 9 ʻa e vahe, pea ʻoku ou fili e 31 ʻo e veesi, ʻa ia ʻoku pehē ʻa hono hiki. Pea naʻe mālōlō ʻa e siasi ʻi Siutea kotoa, mo Kāleli, mo Samēlia. Pea hangē ha fale naʻe langa hake ai pē. Pea naʻe fou he ʻapasia ki he ʻEiki. Pea ko e meʻa ʻi he tokoni ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, naʻe hoko ʻo fuʻu tokolahi. Fekau ʻa e ʻOtua kiate kitautolu he ʻaho ni, tokotaha kotoa pē ʻoku ʻi fale ni, fanongo mai. Langa hao fale taʻengata. Langa hao fale taʻengata. Langa ʻi he ʻapasia ki he ʻOtua. Tuku ki he Laumālie Māʻoniʻoni ke ne langa. Pea ko e langa ko ia ʻe kaukaua pea tokolahi. He ko e siasi ko Sīsū Kalaisi, ko e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e langa hake hono fale ʻi māmani. Fale taʻengata. Talanoa ki he ako ko Tōmasi. ʻOku meaʻi pē kimoutolu e talanoa kia Tōmasi. Hā hono nima ʻa e ʻEiki toetuʻu ko Sīsū. Hā hono nima naʻe hā ki he kau ako naʻe tātāpuni fale. Lolotonga pē ʻenau tātāpuni fale he kutu ʻa Sīsū ʻenau lotolotonga. ʻIkai ke ʻi ai ʻa Tōmasi ia. Fai ʻene folofola. ʻOsi. Hā hono ono, ʻi ai ʻa Tōmasi. Kei tātāpuni fale pē. Talaange ʻe Tōmasi, ka ʻikai ke u sio hoku mata ni ki he mata fao hono nima, vevelo hoku tuhu ni ki hono vakavaka pea mo e monuka, heʻikai ke u tui. Foki fā pē kuo tuʻu ʻa e ʻEiki toetuʻu honau lotolotonga, ʻo hiki mai hono ongo nima, pea folofola mai, Tōmasi, ʻai mai ho nima na, pea velo mai ho tuhu na, pea ʻoua te ke hoko ko e taʻetui ka ke hoko pē ko e tui. Kalanga Tōmasi, hiki hono nima ʻo fāfā e mata fao he toʻukupu ʻo e ʻEiki. Pea velo hono tuhu he mata kafo hono vakavaka. Pea kalanga Tōmasi, hoku ʻEiki pea mo hoku ʻOtua. Pea longo ai ʻa Tōmasi. Pea malangaʻi he kau malanga ko Tōmasi taʻetui, Tōmasi fiepoto. Kae puli ai ʻa Tōmasi, kau talanoa atu he hisitōlia taʻehiki ia. Pea ʻalu ʻa Tōmasi ʻo hili ʻene talaloto ko ia ʻo ngāue ʻi ʻInitia. ʻAlu pē ʻa Tōmasi ʻo nofo he veʻehala mo e kau fiekaia mo e kau fakaʻofa. Ko ʻene meʻa naʻe fai ko e kolekole pē, fafangaʻaki. ʻa e fiekaiha mo e fakaʻofa he ʻaho kotoa pē. Fokifā ʻoku haʻu he pepa ʻo e tuʻuaki ʻa e tuʻi, ʻoku ou fiemaʻu ha taha ʻākiteki ke taʻemate ʻo e palasi, pea ne langa e palasi ko ia. Tolotolo atu ʻa Tōmasi, kohikohi ʻene kiʻi laʻi pepa pea ʻave ʻene piti ki he tuʻi. Tā ko ē ko Tōmasi ko e tangata ʻākiteki, ko e tangata mataotao, ko e tangata tufunga, ko e tangata langa. ʻOatu e ngaahi tala mahuʻinga kotoa pē mo e ngaahi mape, ʻo maʻu e mape ʻa Tōmasi. Fili leva ʻa Tōmasi ke ne fai e ngāue. Foki mai ʻa Tōmasi, tānaki kātoa e kakai naʻe nofo he vehala mo e kau fakaʻofa. Mou ō ke tau ō ʻo fai e ngāue. Ko e langa ʻoku tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua ke fai he fonua ni. Taki atu ʻe Tōmasi ʻa e kakai nofo vehala ʻo fai e ngāue. Vaeua e palasi hono langa. ʻAfioʻi ʻe he tuʻi ko e kakai ʻoku nau langa e palasi ko e kakai fakaʻofa he vehala. Tuʻutuʻuni ʻe he tuʻi, puke ʻa Tōmasi, fakahū ki pilīsone. ʻAve ʻa Tōmasi ʻo lokaʻi ʻo fakahū ki pilīsone. Tokapoʻuli e tuʻi he pō ko ia ʻo haʻu hono taʻokete kuo pekia. ʻO talaange ki he tuʻi, ʻE ʻAfio, ke ʻilo ʻa Tōmasi. Talaange ʻe he tuʻi, Tōmasi hai? ʻA Tōmasi ko ē ʻoku ke lī he pilīsone. Talaange, ʻIo. Talaange ʻe he taʻokete ki he tuʻi, Mei ʻosi e palasi ʻo Tōmasi Langi. Pea ʻoku ʻi ai e anga ʻo Tōmasi. Naʻe tufa ʻe Tōmasi ki he kakai masiva mo e kakai fakaʻofa. Ka ko e anga ko ia mo ʻene ngāue ʻofa ko ia, lava ʻaki hono fale taʻengata ʻi he langi. Pea ʻoku mei ʻosi e palasi ʻo Tōmasi he langi. Tūʻulutui e tuʻi, fekau ke tukuange mai ʻa Tōmasi. Pea papitaiso e tuʻi. Ko e kamataʻanga ia e lotu faka-Kalisitiane ʻi ʻInitia. Ka ke meʻa ki ʻInitia, ʻoku ʻiloa pē ʻa Tōmasi ʻi he ngaahi feituʻu kotoa pē naʻe fai ai ʻene ngāue. Ko e poini, langa ho fale taʻengata. ʻOku langa fēfē? ʻE langa fēfē haku fale taʻengata ʻi hēvani? Lēsoni ʻa Tōmasi. Tau fanongo ki he fakafeangai ʻaho Mōnite. Naʻa tau malanga he pō Mōnite, pea talamai e lēsoni fakafeangai ʻa e talanoa ki he palōfita ko ʻIlaisiā. Tuʻu ʻa ʻIlaisiā ʻo lea kia Kingi ʻĒhapi, ʻOua te ke taki ʻa ʻIsileli ke feilaulau ki he ʻotua kehe pea mo Peali. Talaange ʻe Sisipeli kia ʻĒhapi, puke e palōfita ʻo fakahū he pilīsone. ʻAlu mei ai ʻa ʻIlaisiā, talaange ʻe Sihova, ʻalu ki Kiliti, ki he loto vai ʻo Soatani ʻo nofo ai. Te u fafanga koe he ʻaho kotoa pē. ʻE ʻalu ʻa ʻIlaisiā ʻo nofo ʻi Kiliti, he loto vai ʻo Soatani. Pongipongi ko e hapai mai ʻe he fanga lēveni ʻa e kakano mo e mā kia ʻIlaisiā. Ka ne inu mei he vaitafe. Fai pē, fai pē ʻo maha e vaitafe. Fakafeangai eni Mōnite, kau Uēsiliana. ʻOku ui kitautolu he konifelenisi ke lau e fakafeangai. Pea ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ko e lau pē ke lau. Kehe pē ke lau. Lau ʻo fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua kiate koe. Kau faifekau. Kapau ko e faifekau koe, ko e ʻIlaisiā koe. Ko e ʻuhinga ʻIlaisiā, ko Sihova hoku ʻOtua. Feituʻu pē te u tokoto ai, ko e Kiliti ia. ʻE ʻi ai ʻa Soatani te u inu mei ai. Inu pē ʻa ʻIlaisiā ʻo maha e vai. Ko e folofola ʻa e ʻOtua, hiki mei Soatani ki Salepita. ʻO Soatani ʻa e Palesitaine. ʻO Salepita ʻoku tui ʻa e tafa fonua ʻo Saitoni, ko e ʻalu mei Palesitaine ʻi ʻolunga ʻi Kāleli. Pea fononga e palōfita he fononga lōloa ko ia. Pea talaange holo ʻe ʻIlaisiā, ʻE u tokonaki ha uitou, ʻe ne talitali koe. Aʻu atu ʻa ʻIlaisiā ki Salepita, ʻoku ʻi ai ʻa e uitou ʻoku fai holo ʻene okooko. Talaange ʻe ʻIlaisiā, ʻOmi muʻa siʻa ipu vai ke u inu. Tafoki ʻa e uitou ʻo kamata laka. Toe pehē atu ʻa ʻIlaisiā, ʻOmai ai muʻa maʻaku konga mā. Tafoki mai ʻa e uitou. Tangata ʻo ʻElohimi, tangi ʻeku moʻui ʻi hoʻo ʻafio ʻe Sihova. Ko ʻeku okooko ē ha pelupelu. Ke ngaohi hake e toenga takaongo mahoaʻa mo e taʻelei lolo ke u kai mo hoku foha ka mamate. Talaange ʻe ʻIlaisiā, Ngata. ʻAlu mei he folofola ʻa Sihova. Ko e toenga takaongo mahoaʻa ko ena heʻikai mamoli. Ko e taʻelei lolo ko ena heʻikai matuku. Ngaohi mai haʻaku keke ke u kai, mo e ipu vai ke u inu. Pea ngaohi ʻe he uitou ʻa e mā mo e ipu vai, pea naʻe ʻikai mamoli ʻa e toenga mahoaʻa, pea naʻe ʻikai matuku ʻa e taʻelei lolo. Ko e feinga ia ʻa Mōnite, ko e fekau, tuku e fai tailiili e lotu ʻa e ʻEiki. ʻOku ʻomi hotau fekau he folofola ʻa e ʻOtua, lau e folofola. Ke ke fanongo ki he leʻo ʻo e ʻOtua. Ko Sihova pē ʻa e ʻOtua, full stop. ʻOku ʻikai falala ʻi he kaungāʻapi. ʻOku ʻikai falala he fakahinohino ʻa e tangata. ʻOku ʻikai falala ʻi ha tuʻutuʻuni ʻa e siasi. ʻOku falala ʻi he ʻOtua moʻui. Ko Sihova, te ne fafanga koe, te ne fakainu koe. Pea te ne tātānaki e kau uitou ke langa hao fale taʻengata ʻi he hēvani ʻoku tau lotu, ʻe tau ō nofo malu ai. Ko ʻetau fakafeangai naʻe fai he pō Mōnite, tuʻutuʻuni ʻa e faifekau sea ko eni. Malaʻi e folofola, ha faingamālie mo ha faingamālie. Kau hime, ko e kakai ʻa e ʻOtua. ʻA Tūsite. Talamai e fakafeangai, palōfita ko ʻIlaisa. ʻE ʻeiki tau ʻa Neamani naʻe kilia. ʻE tala ʻe he kiʻi taʻahine, ʻoku ʻi ai ʻa e palōfita te ne fakamaʻa e kilia. Haʻu e ʻeiki tau, haʻu pē ʻo tuʻu ʻi tuʻa. Fekau ai pē palōfita mei fale. ʻAlu ʻo uku tuʻo fitu he vai ʻi Sailoame. ʻOku mamahi e ʻeiki tau, he ko e ʻeiki tau ia. ʻI ai pē hono hau, ʻi ai pē mo ʻene kau tau. Hā e meʻa ʻoku ke hū mai ai ki tuʻa ʻo lea mai kiate au, ke u ʻalu ʻo fai e fekau ko eni. Lahi pē ngaahi vai ia. Ko e hā e toe makehe ʻo Sailoame ke u ʻalu ki ai. Kae ʻalu pē. ʻIlaisa ko e palōfita. Hūfanga he fakatapu, ʻi Nōpele ko e palōfita foʻi tula. Ko ʻene lea, naʻe lea pē ʻo fakamoʻui e mahaki. Naʻa ne fakamaʻa pē vai pelepela ke hoko ko e vai moʻui. Ko ʻene lea ko ē kia Neamani, uku tuʻo fitu he vai ʻo Sailoame, neongo ko e vai pelepela, ka te ke moʻui ai. Tau fekau ia, ʻaho Tūsite. ʻI ai ha kau ʻIlaisa. ʻOku ʻi ai ha kau ʻIlaisa pe ʻikai. ʻOku langa fale taʻengata pe ʻikai. Talangofua ki he ʻOtua heʻene folofola. ʻOku ʻomi pē hotau fekau he ʻaho kotoa pē. Ke tali ʻe he kakai ʻo e vahefonua. Fanongo ki he ʻOtua ʻene lea mai. Laveʻi pē ʻoku ʻi ai e tuʻutuʻuni. Fakamolemole atu. Lau ʻe tautolu e folofola. Ke langa hao fale taʻengata. Pea ko e fale taʻengata ko ia, ko e fale ʻo e talangofua kakato ki he tangata ʻo ʻElohimi. He ko ia ʻe fou ai ʻa e fakamoʻui. ʻOku fakafeangai ʻa Pulelulu. Talaange ʻe he palōfita ko Selemaia, teʻeki ke ke ʻalu atu mei he kete kuo ʻosi ʻiloʻi ʻe au koe. Teʻeki ke hopo mai ki māmani ʻosi fakatapui ʻe au koe, ko e palōfita. ʻA e kiʻi tamasiʻi, vale au he lea. Talaange ʻe Sihova, fakamaʻa hoʻo ngutu, kau fao ʻeku lea ki ho ngutu, pea ke lea ʻi heʻeku lea, pea ke sio ʻi heʻeku sio. Ko e ʻuhinga hono pehēʻi ʻa Selemaia, he ko e ʻuhinga hingoa Selemaia, ko Sihova te ne taki, ko Sihova te ne laiki, ko Sihova te ne fakaʻauha, ko Sihova te ne maumauʻi. Ka ko Sihova pē te ne langa hake, pea te ne tō. Palōfisai ia ʻo e Pulelulu, talaange kia Selemaia, sio. ʻA e meʻa ʻoku ke mou sio ki ai. Talaange ʻe Selemaia, ʻoku ou sio ki he vaʻa ʻoku tuʻu. Ko e ʻuhinga e vaʻa ia ko e ʻakau ko ʻAlimoni ʻoku tuʻu pē ia he sinou. Pea kofu ia he sinou, ʻo hangē ʻoku mate, ka ʻoku ʻikai ke mate ia. Ka ko hono fekau, naʻe fekau ʻa Selemaia, sio ki he māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ʻi Selusalema. Neongo e kofu he kakai kehekehe mo e kovi kehekehe, he ʻikai mawe e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. ʻE tuʻu pē Jerusalem, Shalom of God, ko e melino ʻo e ʻOtua, ʻe tuʻu pē ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻE fekau ʻe he ʻOtua Selemaia, toe sio. Sio atu ʻa Selemaia, mapeʻe mai e fuʻu kulo, lili mei he hahake. Talaange ʻe Sihova, tonu hoʻo sio. Ko e vīsone ia ke hoko mai ʻa ʻAsilia ʻo taki pōpula ʻa ʻIsileli, kae hoko mai ʻa Pāpilone ʻo taki pōpula ʻa Siuta. Langa ho fale taʻengata. Hoʻo langa, feinga ke hanga ʻe Sihova ʻo taʻaki, laiki, maumauʻi, mo fakaʻauha e kovi ʻi he fonua mo e moʻui ʻa e kakai. Langa fale taʻengata ʻena ʻe fai ʻi Selusalema. Ko Sihova pē ia te ne fai. He ʻikai lava ia haʻatau ivi, ka ko Sihova pē ia. He naʻe tolu e hia naʻe fai ʻe ʻIsileli mo Siuta. ʻUluaki, tafoki meia Sihova. Ua, feilaulau ki he ngaahi ʻotua kehe. Tolu, lotu ki honau nima. Meʻa ia ʻoku hoko ʻi māmani he ʻaho ni. Meʻa ia ʻoku hoko ʻi māmani he ʻaho ni. Hoko ʻi Tonga, tafoki e kakai mei he ʻOtua ʻo falala ki he ngaahi siasi, kaungā siasi tokua. ʻO falala ki he fakahinohino ʻa e kakai. Falala ki he saienisi tokua ʻoku ʻi ai e meʻa ko e climate change. Falala muʻa ki he Tohi Tapu, ka folofola mai ʻa Sihova, ka u ka fokotuʻu ʻeku ʻumata he langi ke fakamanatu ki he taha kotoa pē. He ʻikai te u toe fakaʻauha māmani ʻaki ʻa e vai. Falala ki he ʻOtua. He ko Sihova te ne hanga ʻo laiki, taʻaki, maumauʻi mo fakaʻauha. Ka ko Sihova pē te ne langa hake pea tō. Naʻe taki pōpula ʻa ʻIsileli ki ʻAsilia. Naʻe taki pōpula ʻa Siuta ki Pāpilone. Pea tokonaki ai ha Selupēpeli ʻe Kolesi ke taki mai e foki mei Pāpilone ki Selusalema. Talanoa e fakafāmili ʻanenai, ʻi he hingoa ʻo e tangata Selui Pēpeli Matafonua Fotofili. Talanoa e faifekau he Matafonua Fotu. Kau kiʻi lave atu he Selui Pēpeli. Ko e Selui Pēpeli, ko e tangata tonuhia he hako ʻo ʻĒpalahame naʻe fili ʻe Kolesi ke taki mai e foki mai e fakahē mei Pāpilone ʻo langa Selusalema. Kapiteni ia naʻe foki mai ʻo langa e temipale. Foʻi maka, foʻi maka. Langa e nima ko ē, kae tau e nima ko ē. Selui Pēpeli ia. ʻOmi mo Nehemaia ke langa e ʻā mo ʻĒsela mo hai fua. ʻO nau taki ko Selui Pēpeli. Tangata angatonu ki he ʻOtua. Langa muʻa ho fale taʻengata. ʻOku ʻikai ke u malangaʻi au ʻa Matafonua. ʻOku malangaʻi au e folofola ʻa e ʻOtua. Naʻa tau fakafeangai māʻoniʻoni ai ki he ʻOtua he uike ko eni. Pulelulu ia. Tau aʻu mai ki he Tuʻapulelulu. Fakamanatu mai ʻa e tangata ko eni ko Saula. ʻO Saula ko e hako ʻo Penisimani. Taʻu ʻe 1000 kimuʻa, talaange ʻe Sēkope ki heʻene fānau tangata, kuo u laini mai ʻeku veʻe mohenga, kau ʻoatu atu kiate kimoutolu ʻa e meʻa ʻe hoko ki hoʻomou moʻui he kahaʻu kilukilua. Kātoa e meʻa kotoa pē kāinga Tonga, ʻo aʻu ki he pō ni, ʻosi ʻafioʻi pē ʻe he ʻOtua. Laini mai e kau tama. Muʻa mai ʻa Lūpeni ko e lahi. Heʻikai ke u lau fakalau te lau atu. Hoko mai ʻa Simeoni mo Līvai, hoko mai ʻa Siuta, Sepuloni, ʻIsaka, Kata, ʻAseli, Nafitalai, Siosifa, hoko mai e siʻisiʻi taha ko Penisimani. Lea ena ʻa Sēkope kia Penisimani. Penisimani, ko koe ko e ʻuluofi halu koe. Pongipongi te ke kai ho ʻalu, efiafi te ke tufa e meʻa naʻa ke maʻu. Pongipongi te ke kai ho ʻalu, efiafi te ke tufa e meʻa naʻa ke maʻu. ʻA mai Ngāue vahe 9, hisitōlia ʻo e siasi. Ko Saula naʻe lotu Siu. Ko e ʻuhinga ʻene fakatangaʻi e kau Kalisitiane, he naʻe tui matemate ki he lao ʻa Mōsese mo e lotu Siu, pea ʻoku mou meaʻi pē moutolu e lotu Siu. Nau tauhi e lao ke māʻoniʻoni. Pea ko e ʻuhinga ia ʻe tala ʻe Paula, kau taulaʻeiki mai tohi, ke u ʻalu ki Tāmasikusi ʻo toho e kau Kalisitiane ʻo fakahū ki he pilīsone. Haʻu ʻa Saula he hala ʻo talanoa mai, ko ʻetau malanga ʻaneafi. Lolotonga ʻene lue mai hala ki Tāmasikusi, ulo hifo e foʻi maama he hala kiate ia. Tō ʻa Saula ki lalo, kaila hake, ko hai koe? Ongo hifo e leʻo, ko au Sīsū ʻoku ke fakatangaʻi. Talaange ʻe Saula, hā e meʻa ʻoku ke finangalo ke u fai? Tuʻu ʻo ʻalu ki he kolo, te u tuʻutuʻuni ha taha ke hilifaki nima koe, pea te ke hoko ko ʻeku ipu mātuʻaki fili. ʻA e tuʻu hake ʻa Saula kuo kui hono mata, pea taki hono kau fononga, taki pē ʻo ʻalu ki he fale ʻo ʻAnanaia. Meʻa ʻa Saula naʻe fai ko e lotu he ʻaho mo e pō he ʻaho ʻe tolu. Kui pē. Tuʻutuʻuni ʻe Sihova ke tau kui, kau faifekau, kui. ʻOua te tau toe feinga holo ke fai ha meʻa naʻa faifai, kae fie potoʻi ha taha ʻa e poto ʻo e ʻOtua. ʻAlu pē ʻa Saula ʻo nofo ai. Lotu he ʻaho mo e pō. Hā ʻa e ʻOtua kia ʻAnanaia he vīsone poʻuli. Ke ʻilo ʻa Saula, ʻoku lolotonga hū ni kiate au, tuʻu ʻo ʻalu ki ai ʻo hilifaki nima ia. Te ne hoko ko ʻeku ipu mātuʻaki fili. Tau fakafeangai ia ʻaneafi. Tala mai leva, ʻi he ʻaho ko ia ʻa Saula, ʻo liliu hono hingoa ko Paula, ko ʻene meʻa pē naʻe fai, ko Sīsū, ko e Mīsaia ia, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua moʻui. Ko e ngāue naʻa ne fai, ko e malangaʻi e kosipeli ko Sīsū Kalaisi. ʻAneafi ia. ʻE tala mai e malanga ʻaneafi, naʻa ne muimui kia Sīsū. Ko e ʻEiki ko e anga fakatuʻa. Pea foki mai ki Selusalema, siosio holo e kau ako. ʻAsi atu, ka moʻoni pē foki e taʻetui e kau ako, ko e ʻasi atu, ko e tangata fakatanga. ʻIkai ke tui e kau ako kuo liliu ʻa Saula. ʻA Panepasa ʻo taki ʻo ʻave ki he kau ʻaposetolo ʻo talaange, ko Saula ē, naʻe hā ki ai e ʻEiki toetuʻu, hala ki Tāmasikusi, kuo ne hoko ko e ʻaposetolo. Meʻa pē naʻe fai ʻe Saula, ko e malangaʻaki ʻa e kosipeli ki Kāleli, Samēlia, mo e ngaahi kolo. Pea naʻa nau mālōlō ko hotau veesi ia. Naʻa nau fakafetaʻi ki he ʻOtua, naʻa nau fiefia, fakalongolongo pē. Pea pehē mai leva ʻa Luke heʻene hiki tohi e tohi Ngāue, pea naʻe hangē ha fale naʻe langa hake ai pē ʻi he ʻapasia ki he ʻOtua. Pea ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni naʻa nau hoko ʻo fuʻu tokolahi. Vahefonua, fai e lotu ʻo hanga kia Sihova. ʻOua te ke toe fakakaukau ki hē. ʻIkai ke toe ʻi ai ha meʻa ia hē. ʻIkai ke toe ʻi ai ha meʻa hē. ʻIkai ke toe ʻi ai ha meʻa hē. ʻIkai ke toe ʻi ai ha meʻa ʻi Tonga. Ko langi. Ko e kaveinga e lotu ʻa e kau Uēsiliana. Fai e lotu he ʻapasia ki he ʻOtua. ʻOua ʻe fakavaʻinga. ʻE ʻoua naʻa ke pehē, ko ha fanonga e lotu ko eni. Ko e ʻuhinga e siliu pēpeli, ko e tānaki mai e toenga naʻa nau tui mate pē ki he ʻOtua, te nau foki pē ki Selusalema. Foki ki fē? Foki ki ʻitāniti mo e moʻui ʻa e tangata. Taki mai e toenga ko ena ke langa e siasi ʻoku ʻikai ko e fale fakamāmani. Ko e fale taʻengata. Ko e fale taʻengata. Ko e siasi ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e ngāue ʻa e siasi ʻoku fai ia he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e talaloto pē ʻa Sīsū, Mātiu vahe 16 ʻi Sesalia Filipai. Talaange ʻe Sīsū kia Pita, ko hai au? Talaange ʻe Pita, ko e Mīsaia koe, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua moʻui. Talaange ʻe Sīsū, ʻoku ʻikai ko ha kakano mo ha toto naʻa ne fukefuke kiate koe ʻa e moʻoni ko eni, ka ko ʻeku Tamai ʻoku ʻi hēvani. Kāinga, lau e folofola he ʻaho kotoa pē pea ko e fekau ia e malanga ko eni. Ko e ʻuhinga ke hā? Ke langa ho fale taʻengata. Lau pē ia he ʻapi. Lau he hala puleʻanga. Lau he ʻunivēsiti. Lau he falemahaki. Lau he ngāueʻanga. Ha feituʻu pē. Lau e folofola. Ko e fanongo ki he ʻOtua ʻe lea mai. ʻO hangē ko ʻene toutou lea mai he uike ni. Mo ʻetau teuteu ke fakahekeheka ʻa e folau ʻa e faifekau ko eni. Faifekau Selui Pēpeli Matafonua Fotu Fotofili. Kau ʻi vānga atu ʻa e kiʻi pōpoaki ko eni mei he Palesiteni mo e Kautaha Tutuku ʻa e Kolisi ko Siaʻatoutai, mei he Tokoni Pule kae ʻumaʻā ʻa e tiuta lahi mo e kau faiako mo e Kolisi ko Siaʻatoutai. Naʻa ke mateʻaki ke langa e kolisi koeʻuhi ko hoʻo tui ʻoku tuʻu e siasi he folofola ʻa e ʻOtua. Pea ngaohi e kakai ke ʻapasia ki he ʻOtua. He ko e langa e siasi ʻoku fai pē ia ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ka langa ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ha ngāue, ko e fale taʻengata ia, pea tokolahi, pea tokolahi, pea tokolahi. Pōpoaki ia. Pea ko e Tafolo, ʻOfisiala Vaefisi, Pita Tatafu, ʻAmelia Faʻa mo e mokopuna mo e makapuna. Pōpoaki ia ʻa e fakafeangai he ʻaho ni. Tauange ke toka mai ʻa e hōifua ʻa e ʻOtua. Pilinisi Kalaniuvalu Fotofili, Pilinisesi Māsela, ko e ʻulumotuʻa ʻo e fāmili ni. ʻEiki Nōpele Tuita, Pilinisesi Kalauni kae ʻumaʻā Pilinisesi ʻofeina. ʻAmanaki ʻa e vahefonua ni ʻo poupou atu ki he langa ʻoku fai ʻe Heʻene ʻAfio talu mei he 1839 he tuku ki langi ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni ʻoku kei kūnima e Uēsiliana ʻo fakafetaʻi naʻe ʻi ai ha ʻeiki naʻe anga fakatuʻa ke tuku ʻa e fonua ki langi. Pea monūʻia ʻa e fonua ko eni, koeʻuhi pē ko e ʻOtua ʻoku ne fakaava mai ke tau fai ʻene ngāue ʻa Sīsū Kalaisi, he ʻoku ne langa ai hotau fale taʻengata. Ka ko e pōpoaki ia ʻa Selupēpeli Matafonua Fotofili, langa hau fale taʻengata, ke taʻengata, ke taʻengata, ke taʻengata, ke kilukilua. ʻĒmeni. Mou meʻa pē ki lalo ke tau hiva tuku e 498 ʻo e himi. 498 ʻo e himi. Ko Mamaʻo. ʻOku lau ha fonua mamaʻo ʻo fufū ʻia Sīsū ʻi ai. ʻA e kakai kuo mohe ʻi lalo ʻi he tui falala he Lami. Ke u ʻi ai, ke u ʻi ai, ʻo fufū ʻia Sīsū ʻi ai. Veesi tuku ʻo e himi, ʻoku lau ki ha kolo mamaʻo, ko e kovi ʻe ʻikai ke aʻu. Faʻo ai e lelei ʻo kakato, ko e meʻa ʻa e kakai ʻo e hau. Ke u ʻi ai, ke u ʻi ai, ʻo kaihau he lelei ʻo e Lami. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Tapu mo e takafalu ʻo e langi. ʻAfio mei he toʻufufū ʻo e Tokaimaʻananga. Tapu mo e Taʻahine Pilinisesi ʻEniselika Naʻe Tuʻufīpeka Tukuʻaho mo Haʻa Maʻafu. Tapu mo Pilinisesi ʻo Feinaʻihelangi Fakafanua. Ko e muʻa vaka ʻo e haʻofanga mamalu. Tapu mo Lord Tuita mo houʻeiki. Tapu mo e Palesiteni, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Kau faifekau mo haʻa taki lotu. Tapu mo Mauō mo matāpule. Pulupulu ʻa Tamule. Tuku ke u fakafofongaʻi ʻa Kalaniuvalu. ʻApi ko ʻAhea mo Fonuamotu. Lafolalo ha fakamālō. Tulou. Tonga pē ʻi ho fakalakepā. Tuku ke u fakakakato fatongia Falefā ki he fānau ʻa houʻeiki. Fakamālō atu ki he houʻeiki ʻo e fonua. Pilinisesi ʻo Feinaʻihelangi. Fakamolemole atu. Naʻa hoko hoku faingataʻa ko e fakaongosia. Ka ʻoku ou koloaʻia ʻi he houa ko eni. Tongia e fatongia. Pea hā ai e langilangi mo e ngeia, tamaioʻeiki. Naʻe anga fakatōkilalo, fakaʻakiʻakimui. Langi Tau ʻa Tonga mo Langi Malu ʻa Tonga. Ngalo nai he hā, ngalo nai ʻa fē. Fakamolemole atu. Ka ʻi ai e hala kae hala. Kehe ke u tonu ki he langi taupotu. Tuʻunga ia e fakamālō he houa ko eni. Holoi tuʻunga mai, houʻeiki ʻo e fonua. Fakamālō atu ki he kau tangataʻeiki faifekau. Tulaki ʻa e folofola. Teuaki ʻo e fakahekeheka ʻo e folau ʻEiki. Pea ko e houa faingataʻa. Fakafofonga atu ʻa e ʻulumotuʻa. Kae ʻumaʻā siʻi leʻo ʻo e fānau paea. ʻA e fakamālō ki he siasi. Tamaioʻeiki. Naʻa ne moʻui ʻaki, pea ko e vilitute, kaveinga ia ʻo e Siate Folau. Ko e lotu mo e fonua, ko e puleʻanga mālohi. Pea ne hā pē ʻakau ʻi hono fua, he naʻe lea ʻene ngāue. Ka ko e houa faingataʻa eni, houa fakaloloma. Fakafofonga atu e leʻo ʻo e fānau paea. Kuo tatau atu. Ko e ngalu tuku ē, hoko atu ʻa e vīsone. Ko ia ka ʻi ai ha lea, ka tala tō ki tuʻa. Fakamolemole ʻikai taau, ʻikai maʻu ʻe Tuʻivai ha lea ʻoku taau. ke fakahoungaʻaki hoʻomou meʻa mai he efiafi ko eni. Fakafofonga atu ʻa e ʻofa lahi mei he ʻulumotuʻa, Kalaniuvalu, Pilinisesi ʻofeina he Langi, kaeʻumaʻā Pilinisesi ʻEniselika Lātūfuipeka Tukuʻaho, pehē kia Lord Tuita. Mālō anga fakatōkilalo, mou meʻa mai fakahikihiki ʻi he tamaioʻeiki ko eni. Ngata e lea, leveleva e malanga, tuʻa ʻofa. Faingamālie ko eni, tuku ha kiʻi taimi, fakahū mai ai ʻa e holo ʻa e Taʻahine Pilinisesi, pea ka hili ia, pea toki hoko atu ʻa e failotu. Mālō. Recording for the Queen. ʻAniselika Lātūfuipeka Tukuʻaho. Ko e fika 21. He tafa kaupoʻuli kuo totonu ʻo ne tafia ai siʻi mateaki ʻa Kalaisi ʻi he hala fakaʻamu. Ka ko hono ʻomi e teu ʻa e fahu Nōpele Tuiʻi. Ka ko e mokopuna lahi taha ia ʻo e mehikitanga lahi taha ʻo e pekia, ko Luseane Tuita. ʻOku tuʻunga ai ʻa ʻetau fakatahataha mai. ʻIsa, ʻe tō ʻa e faʻahinga kaukaua kae fakafetaʻi. Ko e fakalahi ia ki loto langi. ʻOku mau ongoʻi moʻoni ʻa e hoko mai ʻa e pule fakaleleva ʻa e ʻOtua Māfimafi, ke foki ange ʻa e tamaioʻeiki ni. Ke fakafeʻao kiate ia ki loto tatau. Ka tau fakafetaʻi pē muʻa ki hono huafa māʻoniʻoni. He moʻoni e lau ʻa e punake. Ka tau ka mamahi, ka tau ka ongosia. kae maʻu fakakaukau. Tauange mo e mafi ʻo Sātai ke ne fakaʻinasi ʻaki ʻene nonga mo ʻene fiemālie, mo ha kelesi ʻoku lahi ki Siʻi Ola pea mo kita. Fanga mokopuna, fāmili mo e kāingalotu ʻo Tuʻu mo e Lau. Faifekau Sea, Selui Pēpeli Matafonua Fotu Fotofili. Toka! He kuo kakato ho fatongia ʻi he fāmili pea mo e siasi. Leveleva e fakahoa. Meʻa pē muʻa Taʻahine Pilinisesi. Tau mālō Tuita, tau fakafofonga ha fakamālō ʻia Kaniuvalu Matangisinga Takaafataha pē muʻa, ngaahi fakatapu kuo heʻaki ʻi he pangai ʻeiki ni. ʻIo, ʻoku moʻoni haʻo lave, ngali kalae pē kalae ko hono pāpani. ʻIo, hangē ko e meʻa naʻa ku kamata ʻaki ʻi he feohi ʻanga ni, mole e tangata ni he ko e tangata ia e taulanga. Fakaongo pē ki he leʻo ʻe taha. Mālō e siʻi fai fatongia, tōnunga poto, tōnunga pē ho fatongia, he naʻa ku ʻosi fakapapau naʻe tō ho koloa ʻi heʻene ʻAfio, kuonga hono ono, ʻi heʻene hanga fakahuafa ʻa Tuʻu mo e Lau. ʻIo, moʻoni ʻa Tīmote, moʻoni hangē ko e fakahuafa. Tuku ke hā ʻi he ʻOtua ʻoku ke Tuʻu mo e Lau, hono talaki ʻo e folofola mo e moʻoni. Fakamālō lahi atu, Matangisinga, toʻo fatongia poto kuo ke fai ʻi he pō ni. ʻA ia haku lea ʻe talafituʻu, ʻoku kole ke u hūfanga he talamalu ʻo Kauhalaʻuta, leveleva e malanga, tautau atu. Mālō ʻaupito. Mālō atu. Fakalahaʻi. Tali lelei. Tolonga ʻEiki. Tolonga ʻEiki. Taʻahine Pilinisesi. Tolonga Ngātaki Faifekau. Fonua, fāmili, kau mai. Mālō atu. Leveleva e malanga, tautau atu. Fakatulou atu. Kau piki atu pē he pili ʻetau hala. Makalanga hiva ʻomi ha faingamālie ki he kāinga Katolika ʻo Matafonua ke mau fakakakato ha hūfia siʻono laumālie. Kimuʻa ke tau kamata, ʻoku ou kole atu mou fakamolemole kae tataki mai ʻetau fakakaukau kotoa, hotau ʻatamai mo hotau laumālie, ʻo fakakaukau loto ki he ʻofaʻina kitautolu he ʻOtua, ʻo ʻomai e tangata ko eni ko Matafonua Fotofili ki heʻetau moʻui. ʻEne ngaahi ngāue lelei kotoa pē, ʻo tukulotoʻi ia kitautolu, tau momoi fakataha ia pea mo Matafonua Pēpeli Fotofili ki he Tamai ʻOtua he houa ko eni. Ke tau lotu. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku ou kole ʻa e faingamālie ko eni ke tau fakalaulauloto ki he ngaahi fakaʻilonga ʻo e Kalisitiane. Ke tau fakalaulauloto muʻa ki he ngaahi fakaʻilonga ʻo e Kalisitiane, ʻa ē naʻe lotolotoi ʻi he moʻui ʻa e faifekau Selui Pēpeli Matafonua Fotofili. Ka ko e Palesiteni ʻa e Kāinga Lapaha ʻo ʻAositelēlia. Ko e ʻuluaki fakaʻilonga ko e Teʻelango ʻo e Toetuʻu. Ko e fakaʻilonga ʻo Kilisitō kuo toetuʻu mei he mate, pea ko e maama ia ki he moʻui ʻi taimi mo ʻitāniti. ʻEiki, ko e ngāue tōtōivi mo ʻosikiavelenga ʻa Faifekau Selui Pepeli Matafonua Fotofili, ʻoku mau tui moʻoni, koeʻuhi naʻe falala ki he maama ʻo Kilisitō, ko ia ʻa e maama te ne tākiekina atu ia mei he mate ki he moʻui mei taimi ki ʻitāniti. Ko e fakaʻilonga hono ua, ko e tohi ʻo e ongoongolelei. ʻEiki, lolotonga ʻa e kei moʻui ʻa Faifekau Selui Pepeli Matafonua Fotofili, naʻa ne mahuʻingaʻia mo feinga ke faʻifaʻitaki ki he ongoongolelei ʻo Kilisitō, ko e matavai ia ʻo e moʻui. Fakatauange ke talitali lelei ia ʻe Kilisitō ʻaki ʻa e tala ko eni ʻo e moʻui taʻengata. Ko e fakaʻilonga hono tolu, ko e kolosi. ʻEiki, naʻe tui fakapapau ʻa Selui Pepeli Matafonua Fotofili, ko e kolosi ʻo Kilisitō ʻa hono huhuʻiʻanga. Pea ko hono papitaiso naʻa ne tali ai ʻa e kolosi ki heʻene moʻui. Fakatauange ke ne ʻinasi leva ʻi he ikunaʻi ʻe Kilisitō ʻa e angahala mo e mate. Te tau fanongoa leva ʻa e folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻEiki, ʻe fakahoko atu ia ʻe he tauhi ʻo e palokia ʻo e Kāingalotu Tonga ʻo Palamitoni, Tuʻakilaumea. Ko e folofola, Mātiu vahe 5. Mātiu vahe 5. Pea ʻi heʻene mamata ki he kakai tokolahi, naʻe ʻalu hake ia ki he moʻunga. Pea kuo nofo hifo ia, pea haʻu ʻene kau ākonga kiate ia. Pea lea ia ʻo ne akonaki kiate kinautolu, ʻo pehē, ʻOku monūʻia ʻa e angavaivai, he ʻoku ʻanautolu ʻa e puleʻanga ʻo e langi. ʻOku monūʻia ʻa kinautolu ʻoku tangi, he te nau maʻu ʻa e fiemālie. ʻOku monūʻia ʻa kinautolu te nau maʻu, ʻoku angamalū, te nau maʻu ʻa e fonua. ʻOku monūʻia ʻa kinautolu ʻoku fiekaia mo fieinua ki he māʻoniʻoni, te nau maʻu ʻa e fonua. ʻOku monūʻia ʻa e manavaʻofa, he te nau maʻu ʻa e ʻofa. ʻOku monūʻia ʻa e loto maʻa, he te nau mamata ki he ʻOtua. ʻOku monūʻia ʻa e faʻa fakalelei, he ʻe ui ai ʻa kinautolu ko e fānau ʻa e ʻOtua. ʻOku monūʻia ʻa kinautolu kuo fakatangaʻi koeʻuhi ko e māʻoniʻoni, he ʻoku ʻanautolu ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku monūʻia ʻa kinautolu ʻoku manukia mo fakatangaʻi mo lohiekinaʻi ʻa kinautolu ʻi he meʻa kovi kotoa pē koeʻuhi ko au. Mou fiemālie mo fiefia lahi ʻaupito, he ʻoku lahi hoʻomou totongi ʻi he langi. He naʻe pehē ʻa nautolu Naʻe fakatangaʻi ʻa e kau palōfita naʻe muʻa ʻiate kimoutolu. Ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. ʻOku holi atu hoku laumālie kiate koe. Ko koe ʻoku fieinua ki hoku laumālie. ʻOku fakaʻānau atu hoku sino kiate koe, ʻo hangē ko ha kelikeli pakuka mo ha Tesi ʻo fakamamaʻu atu ai ki ho potu tapu. Ke mamata ho mālohi mo ho kolōlia. He ko hoʻo ʻofa ʻoku lelei ange ʻi he moʻui. ʻE liʻaki hoku loto ho vīkia. Te u fakamonū koe ʻi he kotoa pē ʻo ʻeku moʻui. ʻI ho huafa te u hiki hake hoku ongo nima. ʻE fonu hoku laumālie ʻo hangē ko ha kei ngangaʻanga. ʻE vīkia fiefia koe ʻe hoku ngutu. Ke tau lotu. Kole hūfaki ʻo e kāinga pekia. Ke tau kole. ʻOtua, ʻoku ke faʻa fakamolemole, pea ke toe finangalo ʻofa foki, ke ke haofakiʻi ʻa e tangata. ʻOku mau toe kole atu foki ki he hūfaki ʻa Sangata Malia Taupoʻou ʻAipē, ke tuku muʻa ki siʻomau tokotaha ni ko eni kuo hiki atu mei māmani, ke ne hoko ia ki he fakatahaʻanga ʻa hoʻo kau sangata fuape ki he monūʻia taʻengata. ʻOtua, ko e tupuʻanga koe mo e fakamoʻui ʻo kinautolu kotoa pē ʻoku nau tui kiate koe. Ke ke tuku muʻa ki he laumālie ʻo Pēpeli Matafonua Fotofili ʻa e fakamolemole ʻene angahala, koeʻuhi ke ne ala maʻu mei heʻemau hūfaki ʻa e fakamolemole naʻe nofo mo ʻamanaki ki ai mei hoʻo ʻaloʻofa. ʻI he ngaahi ʻaho ko ia ne ongo mai ʻa e leʻo naʻe lea mai mei hēvani ʻo ne pehē mai, Tohi, ʻoku monūʻia ʻa e kau pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. ʻOku folofola ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ngata heni siʻenau ongosia, he muimui kiate kinautolu ʻenau ngāue lelei. ʻOtua Māfimafi mo Taʻengata, ko koe pē ʻoku ke pule ki he moʻui pea mo e mate. Pea ke finangalo ʻofa foki kiate kinautolu ʻoku nau kau mo koe ʻaki ʻa e tui mo e ngāue lelei. ʻOku mau kole atu mo e angavaivai, koeʻuhi ko e laumālie ʻo Matafonua Pēpeli Fotofili ʻoku mau hūfekinaʻi. Fakamolemole ange muʻa ke ʻosi siʻene angahala, koeʻuhi ko e huafa ʻo Sēsū Kilisitō, ʻOku ʻafio mo pule fakataha mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e ʻOtua pē taha ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĀmeni. ʻEiki ʻalofa mai kia Selui Pēpeli Matafonua Fotofili, ke ne toka he fiemālie. ʻEiki ʻalofa mai kia Selui Pēpeli Matafonua Fotofili, Ke ne toka he fiemālie. Ke ne Tapu Sēsū. ʻEiki ē, ke ke ʻaloʻofa mai. ʻAloʻofa mai kiate kimautolu. Ke ʻaloʻofa hifo foki ki he laumālie Pēpeli Matafonua Fotofili, ke ne hoko atu ki he puleʻanga ʻo e langi, mo siʻomau kāinga kotoa pē kuo nau muʻomuʻa atu. ʻĀmeni. ʻI he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Punou. maka vela mo te maka sūlifa. ʻAho fakatau ē. Fiefia toku loto he pō ni. Fakahamahamā atu pē te kiʻi fatongia. ʻUhinga ko Fotofili. Ko te kakai ʻa te fonua. Ko e kakai ʻa te motou motu. Ko te helo eni ʻoku tau ʻi heni ai. Ko te helo ʻi te ʻofa. Helo ʻi te foaki. Faʻahinga meʻa pē. Meʻa ʻoku faingataʻa, ʻoku faingofua pē ia. Fakamālō atu. Tāfolo, kau mai te kiʻi kāinga lotu Katolika Lapaha ʻAositelēlia. Mālō te kotoa mai ʻo fai te lotu ʻi te pō nei. ʻOku fanongo mai pē ia Selui Pepeli Matafonua ki te kotou leʻo, he ko e palesiteni ʻo te siasi. Ne kotou kau fakataha. Mālō te kotou ʻofa. Ko u ongoʻi ko u fiemālie. Nō toku puputuʻu ʻi te kotou ō mai mo te lotu. Ongo, tuku kau ngata hē. Leveleva e malanga, kau tatau atu. Fakatapu ki he ʻOtua taha, ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he Taʻahine Pilinisesi, ʻUmaʻā Nōpele Tuita, neongo kuo na meʻa atu. Fakatapu ki he Tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga, ʻUmaʻā hono hoa, tau kau fakataha ʻi he efiafi ko eni. Fakatapu mavahe heni ki he Pekia, Selui Pepeli Matafonua Fotofili. Tuʻuaki Laumea, kole pē ha ngofua ke fakakakato atu ʻoku ʻi heni ai ʻa e ʻEiki Palesiteni, ko e fakafofonga mai ʻa e Konifelenisi kakato pē mei Tonga. Pea ʻoku ʻi heni ai mo e mātuʻa tauhi e lotu he vahefonua ni, ke fai haʻatau fāmili ʻo e efiafi ko eni. Leveleva e malanga. Ko e himi ʻe kamata ʻaki ʻetau lotu fakafetaʻi, fakamāvae tangataʻeiki faifekau, Selui Pepeli Matafonua Fotofili ʻi he efiafi ni, hono 464 ʻo e himi, 464 ke tau hiva. Sihova ko homau ʻOtua, ʻoku mau ʻunuʻunu atu, taʻetaau ʻemau tāpafua siʻo huafa toputapu, he ʻoku māʻolunga hake ʻi he hingoa kotoa pē. Ko hai ʻe fakafuofua ʻa e lahi ʻo ho māfimafi? He naʻa ke folofola muʻa ʻo tuʻu ʻa e langi mo māmani, pea nau maʻumaʻuluta eni ʻo poupou ʻa e ʻunivēsi. Ko koe, ko e fauniteni ne fou mei ai ʻa e meʻa kotoa. Ko hai ha taha ne faleʻi pe ʻatu ha kiʻi koloa? Naʻa ke tuʻu tokotaha pē, ʻikai ha fakavaʻevaʻe. Fakahā kimuʻa ʻa e ongoongo ho huafa. Ko e fakamālō he ʻOtua, fai ʻe he ngaahi toʻutangata, ʻo tuku ai pē ke ʻoʻona ʻa e kolōlia lauikuonga. ʻĒmeni. Lēsoni ʻe lau mo kitautolu ʻi he efiafi ni, Saame 90. Ko e lotu ʻa Mōsese ko e tangata ʻo ʻElohimi. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. Teʻeki fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga, pe fanauʻi ʻa māmani mo e fonua, ʻio, talu mei muʻa ʻo lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke fakafoki ki he efu ʻa e tangata meʻa vaivai, pea ke pehē, hako ʻo ʻĀtama, foki mai. He ko e taʻu ʻe afe ʻi hoʻo vakai ʻoku hangē ko e ʻaneafi ʻene ʻosi, pea foʻi uasi he poʻuli. ʻOku ke ʻave kinautolu hangē ha vaifā, ʻoku hangē ha mohe honau kotoa. Pongipongi ʻoku nau hangē ha mukaʻi musie. Pongipongi lanu mata mo televave, efiafi tuʻusi hifo pea mae. He ko hoʻo houhau ʻoku mau ʻosi ai, pea mau moʻu tāufoʻua ʻi hoʻo tuputāmaki. Kuo ke fokotuʻu ʻemau ngaahi hia ʻi ho ʻaona, ko ʻemau ngaahi meʻa fufū ʻi he maama ʻo ho fofonga. He kuo pale homau ngaahi ʻaho kotoa pē ʻi ho houhau. ʻOku mau fakaʻosi homau ngaahi taʻu ʻo hangē ha talanoa ʻoku lau. Ko e ngaahi ʻaho homau taʻu, ko e taʻu ʻe 70. Pea ka lahi hoto ngū, ʻe aʻu nai ki he 80. Pea ko hoto vikiʻanga ko e ongosia mo e muna, he ʻoku tuʻusi vave pea tau puna. Ua e lēsoni ʻe tō ia pea mei he tohi Meʻa-fakahā, 21 ʻo e vahe, pea te u lau mei ai e fitu kimuʻa ʻo e veesi. Pea u vakai ha langi foʻou mo ha fonua foʻou, he ne mole ʻa e ʻuluaki langi mo e ʻuluaki fonua. Pea ʻoku ʻikai kei tuʻu ʻa e tahi. Pea u vakai ʻa e kolo tapu, ʻa Selusalema foʻou, ʻalu hifo mei he langi mei he ʻOtua, kuo ʻosi teuteu, ʻo hangē ha taʻahine kuo ʻai teunga ki hono husepāniti. Pea ongo mai ha fuʻu leʻo mei he taloni ʻoku pehē, ko eni, ko e tāpanekale ʻo e ʻOtua ʻoku tuʻu mo e kakai. Pea nofo hono Sikaina mo kinautolu. Pea te nau nofo ko hono kakai, pea nofo ʻe heʻene ʻAfio, ko e ʻOtua ʻoku kau maʻanautolu, ʻio, ko honau ʻOtua. Pea te ne holoholo ʻa e loʻimata kotoa pē mei honau mata. Pea ʻikai toe ʻi ai ha mate, pea ʻikai toe ʻi ai ha mamahi, pe ha tangi, pe ha ongosia. Kuo mole ʻa e ngaahi meʻa muʻa. Pea folofola ʻe ia naʻe ʻafio ʻi he taloni, ko eni ʻoku ou fakafoʻou ʻa e meʻa kotoa pē. Pea ne pehē mai, tohi, he ko e ngaahi lea ko eni ʻoku ala falala ki ai, pea ko e moʻoni ʻo e moʻoni. Pea ne folofola mai, kuo fai. Ko au ko e ʻĀlifa mo e ʻŌmeka, ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga. ʻIlonga ʻa e fie inu tuku kiate ia ke ne inu taʻetotongi mei he matavai ʻo e moʻui. Ko ia ia te ne ikuna ʻe tō moʻona ʻa e ngaahi meʻa ni, pea te u nofo ko hono ʻOtua, pea te ne nofo ko hoku foha. ʻĒmeni. Ko e ua e folofola himi te tau toe hiva ai. 648 e himi, 648 e himi te tau hiva. Ko Sione naʻa ne fanongoa lea fakaofo mei he langi, ʻo hangē ko e tangiloa sia fuʻu talupite lahi. Ko au pē ko e ʻĀlifa pea mo e ʻŌmeka. Tā ko e ʻEiki ʻoku tuʻu. Hono fofonga ko e afi, ko e vaʻe, ko e motoʻumu. Ko au pē ko e ʻĀlifa pea mo e ʻŌmeka. Hangē ha heletā naʻe haʻu ʻa e folofola hono ngutu. Ko au pē ko e ʻĀlifa pea mo e ʻŌmeka. Fakaʻosi, tā ko e ʻaʻahi mai ʻa e ʻEiki ke fai ha poupou he siasi, ke ʻilo ʻe he loto siʻi ʻa e ivi hono ʻEiki lahi. Ko au pē ko e ʻĀlifa pea mo e ʻŌmeka. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakamoʻoni pea mo e folofola pea mo e saame kuo mau hiva ʻaki, ko e ʻĀlifa mo e ʻŌmeka ʻa e ʻAfiona. Ko koe ʻa e kamataʻanga, ko koe ʻa e ngataʻanga. Ko e meʻa kotoa pē naʻa ke folofola ke ʻi ai, pea fou ʻiate koe ʻa e meʻa kotoa pē, pea fakamāʻopoʻopo ʻa e meʻa kotoa pē ʻo iku atu ki he ʻAfiona. Houa ko eni, meʻa heni ʻa e ʻEiki Palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Tangi lauʻaitu pea mo e Uēsiliana kotoa pē, he ʻoiauē ʻa e tō ʻa e faʻahinga kaukaua. Kaukaua ʻi he tuʻu mo e lau. Tuʻu mo e lau ʻi he ʻofa pea mo e hounga ʻa e ʻAfiona. Tuʻu mo e lau ʻi he malanga mālohi ʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻAfiona. Tuʻu mo e lau ʻi he ngali ke teteki, koeʻuhi ko e ʻikai kau ʻi he faʻahinga ʻo e kau ako, ka naʻa ne maʻu ivi he Laumālie Māʻoniʻoni ke kei fai ʻa e fakaongo ʻa e ngāue fakamoʻui ʻa e ʻAfiona. Pea ko e fungani ia ʻoku ʻi homau laumālie ʻi he ʻaho ko eni, ʻi he loto ʻo e fefine mo e tangata Uēsiliana kotoa pē, ke fakamoʻoni ko e meʻa tēpū ē, ko e ʻiate kimautolu ʻa e ʻAfiona. Pea ʻoku mau fakafetaʻi ai ʻEiki. Fakafetaʻi ai ʻi he takeʻi kau pē ʻa e Uēsiliana kotoa pē ʻi Tonga, ʻi he ngaahi vahefonua ʻi muli pea kau ai ʻa e pule vahefonua pea mo e kau ngāue ʻa e ʻAfiona ʻi he vahefonua ʻi he konitinēniti ko ʻAositelēlia. Pea ʻoku mau fakamālō atu ai kiate koe ʻEiki. Hangē ko e saame fakafetaʻi ʻo e ʻaho ko eni, ʻo e fakafeangai ʻo e ʻaho, ko e meʻa tēpū ki he loto ʻo e Kalisitiane mo ʻene moʻui ko e fai pē ʻa e fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Pea ko ʻemau fakafetaʻi ia ʻi he houa ko eni. Koeʻuhi ko hoʻo tamaioʻeiki, ʻa e tamaioʻeiki ko Selui Pēpeli Matafonua Fotofili. Naʻa ne ʻi he vahefonua ni ke fakamoʻoni ki he ʻofa pea mo e tōʻonga ʻofa ʻa e ʻAfiona ki he kau faifekau kotoa pē ʻoku hēhētuʻu mai pea mei he fakatonga ki he fonua ko ʻAositelēlia. Naʻe ʻi heni ʻa e tangata ko e faifekau ko Selui Pēpeli Matafonua Fotofili ke fai ʻa hono fakamāʻopoʻopo ʻa e siʻi kakai ne kamata ke tei mo vai, pea mo vaivai mo hōloa ʻa ʻenau tui ki he ʻAfiona. Naʻe ʻi heni pē ʻa e tangata ko Selui Pēpeli Matafonua Fotofili ke fanongo ki ha tala ʻo e ʻi heni ʻa e kakai ʻa e ʻAfiona, ko hanau afe mai heni koeʻuhi ko e ngaahi fakatahaʻanga ʻo e ngaahi fonua muli. Naʻa ne nima mo e vaʻe ke fakaongo ko e hā ha tokoni ʻe fai kiate kinautolu ki he hoko atu ʻa e fononga. Naʻe ʻi heni ʻa e tangata ni, ʻa Selui Pēpeli Matafonua Fotofili, ke talitali ʻa e siʻi kau ako ʻoku hē mai pea mei Tonga ʻi he kumi ʻo e poto pea mo e maama, pea fakaafeʻi pē ki he ʻapi ʻo Pulelaʻā, pea fai pea mo hono ngaahi koniseti ke tānaki ʻa e ʻofa ʻa e kāinga, pea ʻange pea mo hono ʻohofononga, pea tauhi mo ia, pea toe fakaafe ka ʻi ai ha meʻa ʻoku fiemaʻu ʻe hoʻo ako, foki mai. Pea ʻoku fakafetaʻi ai ʻa homau laumālie ko e siʻi kau faifekau, ko e siʻi kau faiako ʻa e Siasi ʻi Tonga, ko e siʻi fānau ʻa e mateaki, ʻa e ngaahi mātuʻa mateaki ʻi Tonga, kuo nau ʻi he ngaahi lakanga kehekehe ʻo e fonua pea mo e Siasi, maʻu honau ngaahi faingamālie, he naʻe ʻi ai ʻa Selui Pēpeli Matafonua Fotofili ke lukuluku ki he maama mo e kumi ʻo e poto ʻa e ʻAfiona. Pea neongo ʻEiki ʻa e hake ʻa e ngaahi peau he folau naʻe fai, ka naʻe tuʻu mo e lau ʻa ʻene moʻui. Neongo ʻa e kaupoʻuli ʻa e fononga naʻe fai, ka naʻe tuʻu mo e lau ʻi he ulo ʻo e maama. Pea neongo ʻEiki ʻa e fekuki ʻa e faingataʻaʻia fakaesino, ka naʻa ne tuʻu mo e lau ʻi heʻene ʻilo ko e matavai ʻo e moʻui ʻoku mei he ʻAfiona. Pea ʻoku fakakoloa pē ia ki he fononga mo e pīkiuma ʻa e Uēsiliana, ko e tēpū ē, ko e ʻiate kimautolu ʻa e ʻAfiona. Pea ko e koloa ia ʻo e houa ko eni ʻEiki, ke mau fakafetaʻi ai kiate koe ʻi hoʻo ʻofa, ʻi hoʻo faitōnunga, ʻi he ivi mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻi hoʻo fakalotolahiʻi pē ʻemau moʻui. Neongo ʻa e teteki, neongo ʻa e ngali ke ʻi ai ha toumo, pīkoi ʻa e fononga, ka naʻa ne tuʻu mo e lau ke fakamoʻoni ki hono ʻOtua. ʻA e ʻOtua ʻoku kamata ai ʻemau moʻui, ʻoku fou ai ʻemau fakahoko fatongia, pea mau tulolo ki ai ʻi he ngataʻanga ʻo ʻemau moʻui. Pea ko e lotu ia ʻoku fai ʻe he pule ʻo e vahefonua, kae ʻumaʻā ʻa e ʻEiki Palesiteni he houa ko eni, ke mau fakamālō ai ki he ʻAfiona. Pea ko ʻemau lotu ia, hapai hake ʻa e ngaahi ouau kotoa pē ʻoku toe. Siʻi Pita kae ʻumaʻā ʻo Fisiola, kae ʻumaʻā siʻi tuʻakoi pea mo e toenga ʻo e fānau pea mo e fanga makapuna ʻa e vahefonua ʻo tuʻu mo e lau, kae ʻumaʻā e kaungā fononga pea mo e vahefonua ko Pulelaʻā, ʻo fai ʻa e fetākinima ʻEiki. Ko e fepoupouaki pē ki he fononga ʻa e kau tui. Ko e fefakalotolahiʻaki pē ki he lova ʻoku mau fai, ko e kau pilikimi ongosia. Ke hifo ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona ʻo fai ʻa homau fakaivi mālohi, ʻe tuku ke mālohi noa ai ʻa Pita pea mo hono ngaahi fatongia kotoa pē fakamāvae pea mo e tamai ko eni. ʻA e kau sētuata lahi, ʻa e kau sekelitali vahefonua, ʻa e siʻi kau faifekau ʻEiki, ʻa ʻenau huhū pē ki hoʻo folofola. Ko e kalofiama ia ʻo e fakahoko fatongia. Ke ke fakamalumalu mai he fononga pea mo e folau ʻoku fai ʻe hoʻo tamaioʻeiki, ʻa e ʻEiki Palesiteni pea mo e folofola ʻoku tuku ʻe he ʻAfiona ke fai ʻaki ʻa e fakamāvae pea mo hoʻo tamaioʻeiki. ʻA e siʻi kauvā mai pea mei Tonga ʻi he mahuʻingaʻia ʻi he tōʻonga ʻofa naʻe fai pea mo e tuʻu mo e lau ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Pea ko ʻemau lotu ia, hāʻele mai Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e laumālie ʻo e poto pea mo e ʻilo meʻa, ʻa e laumālie ʻo e mafai pea mo e faleʻi, ʻo e laumālie ʻo e ʻapasia pea mo e ʻiloʻi ʻa e ʻAfiona. Huhū ʻi hono laumālie pea mo hoʻo folofola, ke tuku ke fai ʻaki ʻa e fakamāvae pea mo hoʻo tamaioʻeiki, pea mo e tuku folau kuo ne fai. ʻa e fahu, kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa, ʻa e fānau pea mo e toenga ʻo hono ngaahi fatongia, ʻa e melino mo e feʻofoʻofani, mo e fiefia neongo e huʻi ʻo e mamahi mo e loʻimata. Tuku ke tokamālie ʻa e fakamāvae pea mo e fatongia ʻoku fai. Pule ʻo e vahefonua, kae ʻumaʻā e kau faifekau, kae ʻumaʻā e toenga siʻi kau faifekau pea mo e ngaahi faiʻanga lotu ʻoku lōnuku ni, pea mo e fai ʻa hono fakahekeheka, pea mo hono fakaʻilongaʻi, pea mo e mahuʻingaʻia e moʻui ʻa e faifekau ni, siʻi Selui Pepeli Matafonua Fotofili. Ngaahi meʻa ʻoku totonu ki ai ʻoku ʻikai ʻa e lotu, mau hapai kotoa pē ke fai ʻe he ʻAfiona ʻa hono tutu, ʻa hono ʻesi feilaulau, ke hā mo namu kakala ʻi he ʻao ʻo e ʻAfiona. Tali ā e lotu ʻoku hiki hake. Mau kole ʻa e ngaahi meʻa ni ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻE fakaʻosi ʻaki ʻa e lotu efiafi ni, 591. Ko hai ha taha ʻe piki maʻu pē, Sīsū pē, Sīsū pē. Sia kāinga ʻe ʻikai ngaue, Sīsū pē, Sīsū pē. Sīsū pē te ne fai ke ʻosi, siʻi toki ʻofa taʻemotuʻa. Te ne tuʻu maʻu ʻi he ʻaho kovi, Sīsū pē, Sīsū pē. ofi, Sīsū pē, Sīsū pē. Lafi he fai mo e fili foki, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻIlo ʻe ia ʻetau fakafekuki, siʻetau meimei humue, ʻoʻi ke vaivai pē kae tuli, Sīsū pē, Sīsū pē. Te u maʻu ha tui ke tā kaua. Sīsū pē, Sīsū pē. ʻEiki kae anga fakatuʻa, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻOku ne kau ʻete ʻapisia, haʻu ʻete vaivai ʻo pukepuke, toki kaumeʻa fafale ia, Sīsū pē, Sīsū pē. Tau fakaʻosi. Ko e kelesi ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, mo e feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Tapu pea mo e Lao Tonga ʻoku kei pongipongi. Tapu mo e fuifui lupe ʻo e funga taua. Tapu mo e pilinisesi ʻo Loto Palasi. Tapu mo e Palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga mo māmani. Palesiteni Tēvita Havea, kaeʻumaʻā e hoa ʻofa. Tapu mo e Faifekau Pule ʻo e Vāhenga Fonua mo Haʻa Fakaʻulunga Tonga. Tuku ke hao atu ʻa e fakamālō ʻoku te fokoutua ʻo fanongo mo fanongo, kae fakalau ʻa e tōʻonga mo e ʻulungaanga ʻo e tangata. ʻIkai ke kei makupusi ʻeku tohi. ʻIkai ke kei peesi hono hiki. Taha pē kiʻi foʻi fekau ʻoku ou toʻo mai mei ai ke tau koloa ai he houa ni. Ko e lea ʻoku ui ko e Esto Fidelis. Ko hono fakatonga, ko e taupauʻi e tui. Ko e tangata ni naʻa ne taupauʻi ʻene tui mei he ʻaho hono fāʻeleʻi ʻo aʻu ki he ʻaho ni. ʻO ne fū ai hono kava, kau hoko ko e pulopula mei he konitinēniti ko ʻAositelēlia. Makatuʻunga e ongosia mai ʻa e faifekau, Palesiteni ʻo Tonga ʻEiki, mo e kau Palesiteni kotoa pē ʻi he fonua. Ke fakahā ʻenau Ka fakaʻau e ngaahi haʻa ʻenau inuinumia, mo e taʻefiemavae mo e tangata ni. Tau iku ai ki he hā? Tau fakalea ʻo pehē ke toe ʻi ai mai ha matafonua. ʻE lea ia ʻoku ʻikai tonu. ʻOku tala he kau pālangi heʻikai tō mamaʻo e foʻi ʻāpele mei hono tefito. Pele ʻa e matafonua. ʻE tō e matafonua, ʻe mavahe hono sino mei maama. Kae kei puli pē ʻa e fengaʻi mūsika ia matafonua ʻa e fonua. Pea mo Tonga ʻEiki. Fakafetaʻi he houa ko eni. Tangataʻeiki Palesiteni, ʻi ho lolo ngaahi fatongia kotoa pē, kau ai e kau tangataʻeiki faifekau, mo e kāingalotu ʻo e fonua ni. Mou ongosia mai. Ke mou hanga ʻo fakanānā kimautolu, ʻa Falefā mo e fānau mo e fanga mokopuna. Ko e meʻa naʻe mamahi mo faingataʻa mo faingofua. He ko hoʻomou lotu ʻoku moʻoni pea ʻoku tau ia ki langi. ʻE mau maʻu ai e tāpuaki ʻo e ʻaho. Ko ia e fakamālō, ʻikai taau ha lea ia. Ke u lea toe fēfē atu, ko e talu e fakalea mei ʻaneuhu ʻo aʻu eni ki he poʻuli. Mo e fakalea pē. He ʻoku hounga, he ʻoku hounga, ʻoku hounga. ʻIkai ai ha tōkituʻa. Ko e ke hūfanga atu pē, ko e tala malu e fonua ko e lotu. Tangataʻeiki Palesiteni, fakamolemole, ʻo maʻu mai e fetuʻutaki, ko e mei he tapu, ko e ki Vaimafana, ko e mo ko e Papanati, ko e teuteu e fānau, pea mo e fanga mokopuna, fakamolemole, afe atu ai ʻo maʻu ha kiʻi mālōlō taimi. Ko e folau lōloa kuo ke feia ke ke aʻu mai. Ke fakahā ki māmani, mahuʻinga ʻo e tangata ni. Mau tāʻimālie ai. Leva mahalo ki tau. Mālō. Fakatulou atu pē ko e Laumea Laumātonga, ko mo Pangai. Toe ʻetau failotu ʻe tolu. Ko ʻetau taimi, 10:40, toe pē houa ʻe taha. Fakamolemole pē ko e Laumea, tuku ke hokohoko mai ʻetau failotu, tau toki ʻai pē foʻi fakamālō ʻe taha he failotu fakaʻosi. Koeʻuhi ko ʻetau taimi. Mālō kae maʻu fakamālie Tangataʻeiki Palesiteni, koeʻuhi ko e fatongia ʻapongipongi. Mālō ʻaupito. Tapa mo e ʻafio ʻa e ʻOtua. Mohu he nonga pea ʻoku mohu he fiemālie. Tapu ki he Taʻahine Pilinisesi, kau Matuita, neongo kuo nau meʻa atu. Fakatapu ki he tangataʻeiki, ʻEiki Palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, kau mai hono hoa. Fakatapu atu Pita, kau mai e fāmili. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ne muʻaki ʻi he ngaahi ouau fakafetaʻi ʻo e fakaʻeiki ʻo e pō ko eni. Fakatapu atu ki he houʻeiki Falefā, Tuʻakilaumea kau Mātongo. Tuku muʻa kia Seuli ke ne fakakakato atu e fatongia ʻo e pō ko eni. Pea ʻoku ou kole atu ha mau kiʻi faingamālie. Neongo ʻoku ou laveʻi ko e faingamālie ʻo e pō ko eni ʻoku fakangatangata pē, ka te tau fakangatangata koā ha toʻa ʻoku pehē fau ʻoku tuʻunga ai ʻetau heni he pō ni. ʻOku ou lele mai pea mo e fineʻeiki, Motoreita, vāhenga Niu Sauele mo ACT, Faifekau Mata Havea Hiliau. Kau mai e kau faifekau ʻoku tau ngāue ʻi he malumalu ʻo e Siasi Fakatahataha ʻi ʻAositelēlia ni, ke mau hanga ʻo fakafofongaʻi atu ʻa e ngaahi loto fale kotoa pē, pea mei he Uniting Church, ke fai ha lotu ʻi he pō ko eni. Tuʻakilaumea, kau Mātongo, fakamolemole atu. Mai pē ha mau kiʻi faingamālie ke fakakakato ha mau kiʻi failotu he efiafi ni, leva e malanga kau tatau atu. Mālō. Ko e himi ʻe kamataʻaki ʻa e lotu fakafetaʻi ʻo e efiafi ni, ko e 552 ʻo e himi. Tuʻi ʻo taimi mo ʻitāniti, mau punou atu ki he ʻAfiona. Mau tāpafua ho huafa ʻEiki, Satai, Sihova, ʻEla, ʻEloha. Ko e ʻaneafi ʻa e moʻui ni, hala pē mo mole ngaahi toʻu tangata. ʻEmau tolonga ko e taimi siʻi, hangē ha louʻakau ʻemau ngangana. Veesi 64, tau toki hiva mai pē he veesi fakaʻosi. Mālō hoʻo ʻofa kimautolu Tonga he senituli kuo ʻalu atu. Tauʻatāina ai ʻo maʻu koloa, ʻomi ʻa e poto mo e Tohi Tapu. Mālō hoʻo ngāue ʻi homau kuonga. Hoʻo ʻai ke teungaʻia ʻemau moʻui. Fai foki ʻEiki, ʻai ke hulu noa ʻa e senituli 21 ni. Ko e lēsoni ki he ngāueʻanga ʻo e efiafi ni, ʻoku hā ia ʻi he tohi ʻa Koheleti vahe hono 3, ʻa ia te u kamata lau pea mei he ʻuluaki ki hono 11, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea: Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻi ai hano taimi, pea mo hono ʻaho kotofa ki he feinga kotoa pē ʻi he lalo langi. Ko e ʻaho ke fanauʻi, ko e ʻaho ke pekia, ko e ʻaho ke tō, mo e ʻaho ke taʻaki ʻa e meʻa kuo tō. Ko e ʻaho ke tāmateʻi, mo e ʻaho ke faitoʻo ke moʻui. Ko e ʻaho ke holoki, mo e ʻaho ke langa. Ko e ʻaho ke tangi, mo e ʻaho ke kata. Ko e ʻaho ke tengihia, mo e ʻaho ke meʻe. Ko e ʻaho ke laku maka, mo e ʻaho ke tufi maka. Ko e ʻaho ke fāʻofua, mo e ʻaho ke fakaʻehiʻehi mei he fāʻofua. Ko e ʻaho ke kumi, ko e ʻaho ke tuku ke mole, ko e ʻaho ke tauhi, ko e ʻaho ke liʻaki, ko e ʻaho ke hae, mo e ʻaho ke tuitui. Ko e ʻaho ke silongo, mo e ʻaho ke lea. Ko e ʻaho ke ʻofa, mo e ʻaho ke fehiʻa. Ko e ʻaho ʻo e tau, mo e ʻaho ʻo e melino. Ko e hā ʻa e ʻaonga kiate ia ʻoku fai ʻo e meʻa kuo ne ngangau ai? Naʻá ku sio ki he fītaʻa, ʻa ia kuo tuku ʻe ʻElohimi ki he hakoʻi tangata ke nau fakaongosia ai. Tā kuo ne ngaohi kotoa pē ke fakaʻofoʻofa ʻi hono kuonga, kae ʻumaʻā kuo ne ʻai ʻa ʻitāniti ki honau loto. Ko ia ai, ʻoku ʻikai lava ʻe he tangata ke mahakulea ʻa e ngāue ʻoku fai ʻe ʻElohimi mei he kamataʻanga ki he ngataʻanga. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ko e ʻafio ʻa e ʻOtua, ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māfimafi. Pea tuku pē muʻa ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu hono kotoa pē, kuo ʻosi hono aofaki ʻi he lotu, kae ʻumaʻā e fonua. Kae puke muʻa e kiʻi faingamālie ko eni ke vahevahe ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Kimuʻa ia atu pē muʻa ke u fakahoko atu ʻa e pōpoaki ʻofa mo e pōpoaki fiekaungāmamahi mei he Palesiteni ʻo e Siasi Uniting Church ʻo ʻAositelēlia, Reverend Carissa Suli, ʻoku ʻikai ke lava mai. Ka ʻoku mau fakafetaʻi he ʻomi faingamālie kiate kimautolu ke mau kau mai, pea ʻoku ʻoatu ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō. Koheleti vahe 3, veesi hono 11, ʻoku hiki ai ʻa e ngaahi lea ko eni. Tā kuo ne ngaohi kotoa ke fakaʻofoʻofa ʻi hono kuonga. Kae ʻumaʻā kuo ne ʻai ia ʻa ʻitāniti ki honau loto. Ko ia ai ʻoku ʻikai lava ʻe ha tangata ke mahakulea ʻa e ngaahi ngāue ʻoku fai ʻe ʻElohimi mei he kamataʻanga ki he ngataʻanga. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ulo mai hoʻo maama ke mau maamangia ʻi he houa ko eni. Tō mo lilingi mai hoʻo kelesi, fakalea hoʻo folofola, ke hoko ia ko ha fakamaama mo ha fakanonga loto fale ʻo e fāmili, pea ke mau ʻinasi ai mo kimautolu. ʻia Kalaisi Sīsū ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kāinga, ko e ngaahi folofola ko eni ʻoku tau fanongoa ʻi he efiafi ko eni, ʻoku ne ʻomi ʻa e ngaahi aʻusia ʻo ʻetau moʻui ʻi he māmani ko eni. Ko e ngaahi aʻusia ko eni fakafoʻituitui, fakaefāmili, fakaesiasi, fakaekolo, fakaemāmani, ʻi he ngaahi feituʻu ʻo māmani ʻoku tau ʻi ai. Pea ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻi ai hono taimi ʻoku lau ki ai ʻa e folofola. Mei he ʻaho naʻe fanauʻi ai kitautolu ki he māmani ko eni, ʻoku tau ngaahi aʻusia ʻa e ngaahi pole kehekehe ʻi he fonongaʻanga ʻo e māmani ko eni, ʻoku lau ki ai ʻa e ngaahi veesi folofola nounou ko eni. ʻAho ʻo e tō, ʻaho ʻo e taʻaki, ʻaho ʻo e tāmateʻi, ʻaho ʻo e fokotuʻu, ʻo e faitoʻo ki he moʻui, ʻo e holoki pea mo e langa, ʻo e tangi pea mo e kata, tengihia mo e ʻaho ke meʻe, ʻaho ke laku maka mo e ʻaho ke tufi maka, ʻo e kumi pe ko e tuku ke mole, ʻo e tauhi pe liʻaki, ʻaho ʻo e silongo pea mo e ʻaho ʻo e lea, ʻaho ʻo e ʻofa, ʻaho ʻo e pekia, ʻaho ʻo e tau pea mo e ʻaho ʻo e melino. Ko e ngaahi fakahinohino kehekehe eni ʻe 28 ʻoku haʻi he kiʻi foʻi veesi nounou pē ko eni ʻe tahataha. ʻOku ʻomai ai ʻa e ngaahi fakatātā lelei ia ʻo e moʻui. He ʻoku tau ʻilo kotoa pē, ko ʻetau ngaahi aʻusia ʻoku ʻikai ke faingofua ʻataʻatā pē. ʻOku toe ʻi ai pē mo e faingataʻa. ʻOku ʻikai ke lelei ʻataʻatā pē, ka ʻoku ʻi ai pē taimi ʻoku ʻikai ke lelei. Pea moʻoni ʻa e lau ʻoku tau faʻa fanongoa, ke tau toʻo pē koā ʻa e lelei kae tuku ʻa e kovi, hūfanga he fakatapu. Ko e konga pē eni ia ʻo e moʻui. Ka ko e fakamanatu ʻa e folofola ʻo e efiafi ko eni, ʻoku ʻikai ngata ia, he ʻoku fakaleveleva ʻa e ʻofa pea mo e pule ia ʻa e ʻOtua. Ko e efiafi ni ʻoku tau fakatahataha mai pea mo e fāmili, kāinga ʻofa, siasi, ʻoku tau ʻi heni he ko e ʻuhinga ko e ʻaho eni ʻo e pekia. He ko e ui māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona ki he tamai, ka ko e kui, ko e fānau tama ʻalopele ʻa e ʻAfiona, Faifekau Matafonua Fotofili. Pea ki he fāmili, ki he fānau, mo e fanga mokopuna. Ko e ʻaho eni ia ʻo e tangi, tengihia, ʻahi tauangaʻa, ʻaho ʻo e silongo, ʻaho ʻoku ngali fakapōpōʻuli ʻa e fononga. Ka ʻoku ʻikai ke ngata ʻa e fakalotolahi mai ʻa e folofola ʻoku tau fanongoa ki he loto fale ʻo e fāmili, ʻo ʻoua ʻe siva ʻa e ʻamanaki, he hoko mai ʻa e ʻaho vave mai. ʻAho ʻo e langa hake, ʻaho ʻo e kata, ʻaho ʻo e tauhi, ʻaho ʻo e ʻofa, pea mo e ʻaho ʻo e melino. Melino, pea mo e fakanonga ʻetau Tamai ko e ʻEiki. Ko e ngaahi failotu ʻoku tau fanongoa ʻi he efiafi ko eni, ʻoku tau fanongo ki he ngaahi manatu melie, ngaahi talanoa fakaʻofoʻofa fekauʻaki pea mo e tamai ni. Tangata naʻe fotu mo e fofonga malimali. Tangata naʻe tauhi kakai. Tangata naʻe ʻofa he kakai. Tangata lelei. Mālō e tōʻonga, mālō e ngāue. Ka hangē ko e lau ʻa e folofola ʻoku tau fanongoa, naʻe ʻi ai pē ʻa e ngaahi faingataʻa ʻo e pekia ʻi he loto fale ʻo e fāmili ʻo e siasi pea mo e fonua. Pea neongo ʻoku ongona mai he folofola, naʻe ʻi ai e ʻaho ʻo e tufi maka, ʻaho ʻo e tuku ke mole, ka naʻe ʻi ai ʻa e ʻaho ʻo e ʻofa mo e melino. Ko e ʻaho ni, ʻoku tau fanongoa ʻa e ngaahi folofola ʻa e ʻEiki, ʻoku ne ʻomai ke hoko ko e fakanonga pea mo e fakafiemālie kiate kitautolu ʻi he efiafi ni. Ko e ʻaho ni, ʻoku hanga he pekia ʻo fakatahatahaʻi mai ʻa kitautolu. Ko e ngaahi vaʻa kehekehe, ka ko e sino pē taha ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ne hanga pukepuke kitautolu ke ʻoua ʻe ngata hē ʻa e taimi ʻo e langa mo e taimi ʻo e tauhi. He ʻoku kei tuʻu mo e lau pē, pea ʻoku kei fakaleveleva pē ʻa e taimi ʻa e ʻOtua ke fakatahatahaʻi hono kakai. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻi ai hono taimi. Ko e hā hoʻo taimi pea mo hoʻo tali ki he ui ko eni ʻa e ʻEiki? Siʻi kāinga ʻofeina, tā kuo ne ngaohi kotoa ke fakaʻofoʻofa ʻi hono kuonga. Kae ʻumaʻā kuo ne ʻai ʻa ʻitāniti ʻi honau loto. Ko ia ai, ʻoku ʻikai lava ʻe ha tangata ke mahakulea ʻa e ngāue ʻoku fai ʻe ʻElohimi mei he kamataʻanga ki he ngataʻanga. ʻOfa ke hanga he ʻOtua Māfimafi ʻo lilingi hifo ʻene fakanonga pea mo ʻene fakafiemālie ki he fānau fakamokopuna kae ʻumaʻā ʻa kitautolu hono kotoa pē. ʻI he huafa ʻo e Tamai, ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. 635 ʻo e himi, 635 ke tau hiva. Ko e taimi ē kuo tuku mai, ʻo monū ke fakafaingaʻi. Faingamālie ʻaho mo e pō, ka ʻikai puke ʻo ʻi fakapō. Fēfē hoʻo ngāue ki ai, naʻa ʻoku ʻikai fai. Talaange ʻene meʻa ʻa e ʻEiki, mālō ʻa e ngāue tamaioʻeiki. ʻOmi homau ʻinasi ʻo e tufa, hēvani mo e moʻui taʻengata. Ko hai ʻa e taha ko ia, ʻoi naʻa ko koe pē ia. ʻEiki lelei tokoni mai, ngeʻesi moʻui ni puke ni mai. Fakahōifua ai ho huafa, ʻete kotoa ke fai ʻi he ʻofa. Ko hai ʻe lotu pehē, kātoa ko au ʻEiki. ʻOku au he monūʻia ha taha ʻoku ʻilo ē, ko ʻene hia kotoa kuo fakamolemole. ʻOku ʻikai ke lata ia he nofo ʻi māmani. Tangi hoku ʻatamai, ko langi ʻa hoku ʻapi. Ko e fakafetaʻi ia ʻo e ʻaho ni. He kuo toka ʻi homau lotolotonga ʻa hoʻo sevāniti ko e pani ʻa e ʻAfiona. Naʻa ne ʻilo kuo fakamolemole ʻa ʻene angahala kotoa. Pea talu ʻa e ʻaho ʻene tali ʻa e ʻAfiona, naʻa ne muimui ʻo hangē ko e lea ʻa hoʻo ʻAfio, ke mou ō ʻo fai pehē. Pea fononga ai ʻa e sevāniti ʻo hangē ko hono talanoa melie ʻi he ʻaho ni. Naʻe fakatoukatea ʻa e meʻa kotoa. ʻO tatau ʻi fale ʻi tuʻa, ʻo tatau he fāmili, ʻi he siasi pea mo e fonua. Kae hulu hake ʻa ʻene tauhi hono vā ki he ʻAfiona. Pea ko e ʻaho ni kuo ne ikuna, ikuna fakataha pē pea mo hoʻo ʻAfio. Pea ko e talaloto hoʻo sevāniti, ʻA, ko e hā ha meʻa ke taʻofi au? He hangē ʻoku kamo mai ʻa Sīsū ke te haʻu. Naʻa mo e kau ʻāngelo naʻa nau taʻalo mai. ʻA, tuku hoʻomou puke au, kau ʻalu pē ki langi. ʻAho eni ia ʻo hui e meʻa kotoa. He kuo ne fakamahuʻingaʻi ʻa e ʻAfiona. Pea hangē pē ko e folofola kuo tuku ʻaki homau tala he ʻaho ko eni. Naʻa ne ngāueʻi lelei ʻa hono ʻaho naʻe tuku mai. Naʻa ne fakamahuʻingaʻi ʻa hono ui. Pea naʻa ne fakahoko ʻa e fekau naʻa ke tuku ke ne fai. Ko ʻemau fakamoʻoni ʻi he ʻaho ni, fakafetaʻi ʻEiki he kuo ke folofola. Hū mai ki he fiefiaʻanga taʻengata, sevāniti faitōnunga. Ko e efiafi ni ia ko ʻemau fakamoʻoni pē. ʻOku mau tangi he ko e māvae pea mo e ʻofaʻanga. ʻOku mau malimali he kuo ne fiefia he ko e foki ki ʻapi. He ko e ʻaho eni ia naʻa ne ʻi he mohenga ʻo e faingataʻaʻia, ka naʻa ne ʻuna ki ai. Ka fotu ʻa Selusalema fakalangi, naʻa ne ʻuna ʻafē te u aʻu. Fakafetaʻi ko e ʻaho ni kuo ne aʻu kiate koe, ko e ikuna ʻa e fononga pea mo e ʻAfiona. Tuku ʻEiki ke hoko ʻa e melie ʻo e fai fatongia naʻa ne fai he moʻui pea mo e ngāue. Tuku ke ʻaonga ia, ʻaonga ia kia Pita, kia ʻAfisiola, kia Tuʻakoi, ʻaonga ia ki he toenga ʻo e ngaahi mokopuna, ki he ʻulumotuʻa pea mo e fāmili foki. Pea tuku ke ʻaonga ki he kau faifekau, kau tauhi, pea mo e siasi naʻe fai hono pukepuke, ke fakaʻilongaʻi e fakamoʻoni kiate koe. Mau lotu ʻEiki ho Laumālie ke hifo mai. Fai homau fakaivia ʻi he pō ni ke taha pē ʻemau fakamoʻoni, fakafetaʻi ʻEiki. Mau hapai atu ʻa e tangataʻeiki palesiteni pea mo e teuaki ʻo e folofola ʻo e ʻapongipongi na. Fakakofu ʻaki ʻa e tāpuaki ʻa hoʻo ʻAfio, pea hifo ho Laumālie ʻo tauhi, pea tauhi maʻu. Tuku ke fakakakato ʻa e ngāue ʻo e ʻaho ni, mau fakafoki kotoa ia mo ʻemau lotu mo e meʻa kotoa pē, ke langilangiʻia ʻa hoʻo ʻAfio ʻi he ʻaho ni, pea fai pē ʻo lauikuonga. ʻOku mau fai ʻa e lotu ni ho huafa Sīsū naʻa ke akoʻi ka mau ka lotu, pea ke mau pehē: Ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tāpuhā ho huafa. Ke aʻu mai hoʻo pule, fai ho finangalo, hangē ko ia ʻi he langi, pehē foki ʻi māmani. Foaki mai he ʻaho ni ʻemau meʻakai ki ʻanai. Fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, hangē ko ʻemau fakamolemole kinautolu fua pē ʻoku moʻua mai. ʻOua naʻa ke fakahū kimautolu ki he ʻahiʻahi, fakahaofi kimautolu mei he fili. He ʻoku ʻoʻou ʻa e pule, mo e mālohi, mo e kolōlia, taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Himi fakaʻosi ʻo e failotu ko eni, ʻoku hā ia 533 ʻo e himi. 533. Ko Taimi ʻoku ʻikai mohe, ʻoku lakalaka atu, he vaʻe hono saliote ʻoku takamilo maʻu. Takamilo, takamilo, takamilo hono vaʻe, takamilo ka tau ʻilo ko e fakaʻau ki fale. ʻIo, takamilo ai pē, ka tau hangahanga fai pē ʻo tau fakaʻau ki fale. Puna ʻoku tau faʻa lelu ai, pe faingataʻa, pe faingofua, ko e fakaʻau ki ʻapi. Pea ko e nonga ʻa e ʻOtua ʻoku tatae he ʻatamai kotoa pē, ʻofa ke ne maluʻi homou loto mo homou fakakaukau ʻia Kalaisi Sīsū. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, Māʻoniʻoni, ke nofo maʻu ʻene ʻofa ʻiate koe pea mo au he pō ni ʻo ʻoua naʻa hiki, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻEiki, mālō. Kole ke kamata ʻetau feohiʻaki ʻa e himi ko e 388. 388. Te ta lava he fonua, he fonua ʻi he kauvai, nofoʻanga he ʻOtua mo e kau ʻāngelo tokolahi. ʻIo, te ta ʻeveʻeva he potu monūʻia ʻi he kauvai. ʻIo, te ta inu he vai ola, tafe mei he taloni ʻo langi. Vai ʻasini ʻa vai ola, vai melie ange fau. Inu ai ʻo ʻikai kona, inu ai ʻo ʻikai fiu. ʻOsi ʻa vai ola, pea u toki ʻilo ai. ʻOku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai ha masiva ʻe fai. Ola, pea u toki ʻilo ai. Ko e mala kuo ngata, tupu pē ʻa e monūʻia. Olo ai ʻa e loʻimata, ngalo ai ʻa e ongosia. ʻIo, te ta ʻeveʻeva he potu monūʻia ʻi he kauvai. ʻIo, te ta inu he vai ola, tafe mei he taloni ʻo langi. ʻuluaki e lēsoni, pe ko e folofola ʻe lau mo kitautolu he efiafi ko eni ke fai mei ai haʻatau fakalotolahi, ko e ʻIpiseli ki he kakai Hepelū, vahe 4, te u lau atu pē ha ngaahi veesi pea mei ai. Ka ʻoku kei toe ha niʻihi ke hū ki ai. Pea ko kinautolu naʻe tōmuʻa tala ki ai ʻa e ongoongolelei na, naʻe ʻikai te nau hū ki ai, koeʻuhi ko e talangataʻa. Ko ia ʻoku ne toe kotofa ha ʻaho, ʻo pehē, ko e ʻaho ni pē, ko ʻene folofola ʻe ia ʻi he ʻaho ni pē, ko ʻene folofola ʻe ia Tēvita, kuo hili ha taimi, kuo futu ʻo hangē ko ia naʻe lau ʻanenai, ko e ʻaho ni pē. Kapau te mou fanongo ki hono leʻo, ʻoua naʻa fakafefeka homou loto. He ka ne fakamālōlō kinautolu ʻe Sīsū, ʻa ia ko Sōsiua, pehē ne ʻikai te ne folofola kimui ki ha ʻaho pehē. ʻĒmeni. Ko hono ua e folofola te u toe lau atu ʻi he pō ni, hā ia ʻi he ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Kalētia, 2 ʻo e vahe pea ko e 20 ʻo e konga, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea: Kuo tutuki au ki he kolosi mo Kalaisi, pea ko ʻeku moʻui ʻoku fai, ʻoku ʻikai kei ko au, ka ko e moʻui ʻoku fai ʻe Kalaisi ʻiate au. ʻIo, ko e moʻui ʻoku ou fai eni ʻi he kakano, ko e moʻui ʻi he tui, ko e tui ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻa ia naʻa ne ʻofeina au, mo ne foaki ia ʻe ia ke pekia, koeʻuhi ko au. ʻĒmeni. 501 ʻo e himi, ua e folofola himi. ʻE hoku kaungā mamahia, kau pilikimi ongosia ʻi he fononga ni, mou fakangalongalosiʻi ʻa e kovi he moʻui ni, ʻo hanga ki he langi. Kaungā mamahi mo e hau, ka ʻosi leva e tautau, te nau fuʻu fiefia, te tau ʻi hono tafaʻaki ʻi he taloni ʻo e langi, ʻo kaungā hau mo ia. Veesi fakaʻosi. Ko e tui te tau lava ai ʻa e tui mo e faʻa kātaki, ko e mahafu ia. Kau fua kolosi pē ke aʻu ʻenau kalauni kuo pau, ʻoiau ʻa e fiefia. ʻOku ou kole ke u fakatapu heni ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Tapu atu ki he fānau ʻa houʻeiki, kae ʻumaʻā Maka Langahiva, pea mo e fale ʻo Haʻa Matāpule. Tapu ki he tangataʻeiki palesiteni, kae ʻumaʻā e kau haʻa fakaʻolunga ʻo Tonga. Pea ʻoku ou fakatapu heni koeʻuhi ko e ʻulumotuʻa, pea pehē foki ki he fahu. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e fakaʻapaʻapa makehe, koeʻuhi ko e sevāniti ʻa e ʻOtua, ʻa ia kuo ne ui atu pea mei hotau lotolotonga. Pea mei he nofo ko eni ki he mālōlōʻanga kuo teu ʻe he ʻOtua. Kae ʻatā muʻa pea moʻoku ʻa e faingamālie ko eni, ke u fai pē ha kiʻi fefakalotolahiʻaki ʻo makatuʻunga ai pē ʻi he nongaʻanga ʻo ʻetau moʻui, pe ko e fakafiemālieʻanga ʻo ʻetau moʻui, ka ko e folofola moʻui ʻa e ʻOtua. Toʻo e fakakaukau ʻo e pō ni, pea mei he lēsoni kuo lau ʻe he faifekau sekelitali ʻi he ʻIpiseli ki he kakai Hepelū. Pea ko e 4 ʻo e vahe, ko e 6 ki he 8 ʻo e veesi, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea: Tā ʻoku kei toe pē ha niʻihi ke hū ki ai. Pea ko kinautolu naʻe tomuʻa tala kiate ia, ke tomuʻa tala ki ai ʻa e ongoongolelei, naʻe ʻikai te nau hū ki ai, koeʻuhi ko e talangataʻa. Ko ia ʻoku ne toe kotofa ha ʻaho ʻo pehē, ko e ʻaho ni pē, ko ʻene folofola ʻe ia, Tēvita, kuo hili ha taimi ko futu, ʻo hangē ko ia naʻe lau ʻanenai, ko e ʻaho ni pē, kapau te mou fanongo ki hono leʻo, ʻoua naʻa fakafefeka homou loto. He ka ne fakamālō kinautolu ʻe Sīsū, ʻa ia ko Siosiua, pehē ne ʻikai te ne toe folofola ki mui ki ha ʻaho kehe. Ko e kaveinga poupou ʻo e efiafi ni, ʻoku pehē hono fakalea, ke tau hū ki he mālōlō ʻa e ʻOtua. Ke tau hū ki he mālōlō ʻa e ʻOtua. Ko e mālōlō ʻa e ʻOtua, ko e mālōlō ia ʻo e tokotaha kotoa pē, ʻa ia kuo fanauʻi ki he māmani ko eni, pea ʻoku ne tali ʻa Sīsū Kalaisi, pea tui pīkitai kiate ia. Ko e mālōlō ia ʻi he ʻOtua. He ʻoku tuʻu ʻi he ʻOtua ʻa e mālōlō. He ko e ʻOtua tokotaha pē. ʻOku ʻikai toe ʻi ai ha mālōlō ia. ʻOtua tokotaha pē ʻoku ʻi ai ʻa ʻene mālōlō. Pea ʻoku ʻilonga ha taha ʻoku fie hū ki he mālōlōʻanga ko ia ʻa e ʻOtua. ʻUluaki, kuo pau ke ne tali e ʻofa ʻa e ʻOtua ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻikai ke ngata ai, ka ko e tokotaha ia ʻoku tui ki he pekia, telio mo e toetuʻu ʻa Kalaisi. Pea fakauho ʻi he folofola ʻa e tui ko ia ʻi heʻene moʻui talangofua. ʻE kaungā Kalisitiane, ko e mālōlō ʻa e ʻOtua, ʻe kaungā Kalisitiane, ʻoku kehe ia pea mei he mālōlō ko eni ʻa ē naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakahā ki heʻene kakai fili, ʻa e kakai ʻIsileli, ke nau ō ko ia pea mei he nofo pōpula ki ʻIsipite, fakahū kinautolu ki he fonua ʻo e talaʻofa ki Kēnani, ke nau mālōlō ai. Ko e mālōlō ʻa e ʻOtua naʻe kimuʻa noa, ʻānoa, ʻānoa ʻaupito ia. Teʻeki ai ke fakafou mai ʻa e hū ʻa e kakai ʻa e ʻOtua ʻo mālōlō ki Kēnani. Taha ʻo e ngaahi mālōlōʻanga ʻoku tau ako pea mei ai pea mei he folofola, ko e mālōlō ko ia ʻi he ʻaho hono fitu. Lava ko ia hono fokotuʻu ʻe he ʻOtua ʻi heʻene palani ʻa e ʻunivēsi ʻi he ʻaho ʻe ono, pea ko e ʻaho ko ia hono fitu, kakato e finangalo ʻo e ʻOtua. ʻIkai ha toe meʻa ia ke toe. Fofonga ki ai ʻa e ʻOtua kuo lelei e meʻa kotoa pē, pea ʻi he ʻaho hono fitu, naʻa ne vaheʻi ko hono ʻaho mālōlō ia. ʻE kaungā Kalisitiane. Pea ʻoku ʻikai ke matukutuku ʻa e ui ʻa e ʻOtua ʻo fakatatau ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻi heʻene folofola, ke ui kakato ʻa hono kakai, ʻa ē naʻe tā fakaʻingoʻingo ki ai ʻa ʻene moʻui, ke nau hū ki he mālōlōʻanga ko ia ʻa e ʻOtua. Ko e fehuʻi ʻo e fakakaukau ʻo e pō ko eni. Tapu pea mo ʻene sevāniti ʻoku ʻeʻepa ʻi hotau lotolotonga. Kuo ne tau ʻe ia ʻetau lelei. Kuo ne ikuna ʻe ia ʻa e fakapuepue. Kuo ne tauhi ʻa e tui totonu ʻo aʻu ki heʻene hiki atu pea mei he moʻui ko eni. Pea ʻoku tau ʻamanaki lelei he tui, ʻoku ne hū ki he mālōlōʻanga ʻa e ʻOtua. Ko e fehuʻi, ko e fehuʻi, fāmili kaeʻumaʻā e siasi, ʻa e kāinga Tonga kotoa pē kuo tau tefua he fakafeʻao, pea mo e fakaʻapaʻapa ki he sevāniti ʻa e ʻEiki. ʻOku ke mateuteu nai? ʻOku ke fakakaukau nai ko fē potu te ke mālōlō ki ai? Ko fē feituʻu ʻoku ke teu ai he māmani ko eni, ke ke maʻu ho fakamoʻui, pea ke hū ai ki he mālōlōʻanga? ʻI ai e tokolahi kaungā Kalisitiane. Tuku ke u hūfanga atu he tala fakatapu. ʻI ai e tokolahi, ʻo e kau lotu tokolahi, heʻikai te nau hū kinautolu ki he mālōlōʻanga. Meʻa pē ua ʻoku ne taʻofi kitautolu pea mei he hū ki he mālōlōʻanga. ʻUluaki, ko ʻetau taʻetui ki he ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko ʻetau tali ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ki heʻetau moʻui. Pea ʻoku hanga leva ʻe heʻete moʻui taʻetui ʻo fanauʻi mai kia kita ʻa e meʻa ko e talangataʻa, pea ʻikai ke te fie fakaongo mo talangofua ki he folofola ʻa e ʻOtua. Kinautolu ia, heʻikai ke hū ia ki he mālōlōʻanga. Ka ko e hā e kakai te nau hū ki he mālōlōʻanga? Ko fē e kakai te nau hū ki he mālōlōʻanga? ʻOku faʻa hoko maʻu pē e ngaahi meʻa fakaʻeiki pehē ni, ke tau toe hanga fakafehufehuʻi ki hotau loto mo ʻetau moʻui. Fēfē nai ʻa hoku ʻaho pehē ni? ʻOku kau e ʻaho mate ʻi hoʻo hanga ʻo fakapateti ʻa e anga hoʻo moʻui ki ai, ʻe ʻi ai ho ʻaho pehē ni? Ko e fehuʻi ʻo e pō ko eni, ko fē feituʻu te ke mālōlō ai? Ko fē feituʻu te tau mālōlō ai? Kāingalotu, fāmili, ko fē feituʻu? Ko fē feituʻu te ke mālōlō ki ai? Ko kinautolu pē ʻoku tali ʻa Sīsū Kalaisi. Ko kinautolu pē ʻoku maʻu e ʻofa ʻa e ʻOtua ko Sīsū Kalaisi. Tau fanongo ki he meʻa, ki he fua ʻo e angahala, ʻa e meʻa ko e taʻetui. Ko e taʻetui kia Sīsū Kalaisi pea mo ʻene ʻofa, ʻene pekia he funga kolosi. Ko e taʻetui pea fanauʻi he taʻetui ʻa e meʻa ko e talangataʻa ki he folofola ʻa e ʻOtua. Kāinga Tonga, ki he siasi pea mo e fāmili. ʻOku ou tui ko e fononga ʻoku tau fai ki ai ʻi he māmani ko eni, ʻoku kaukau pōʻuli e fonongaʻanga ia ʻo taimi. Hiki ʻetau tui ʻatautolu pea mei he tui kia Sīsū Kalaisi, ʻikai ke tau fuʻu tui tautolu ke pipiki ki ai ʻetau tui. Sio ko e hā e tala ʻa e tui. Ka ʻoka taʻekau ʻa e tui, fai angahala e meʻa kotoa pē. Ka ko e tui, ko e hōifuaʻanga ki he ʻOtua, ha tokotaha pē ʻoku tui ange ki ai. Fanongo. Hono ʻikai mahuʻinga ke tau tui kia Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku hanga leva ʻe heʻetau tui kia Sīsū Kalaisi ʻo fanauʻi mai ʻe he tui, ʻe he tui kia Sīsū Kalaisi, ʻa e meʻa ko e moʻui angatonu. ʻA e meʻa ko e moʻui ʻapasia. ʻA e meʻa ko e moʻui ʻofa. ʻA e meʻa ko e moʻui fefakamolemoleʻaki. Ko e moʻui ia ʻa Kalaisi. Pea ke fanongo. Ko fē ʻa Kalaisi? Ko e ngāue ko ē naʻe fai ʻe Kalaisi he kolosi, kakato pea haohaoa. Ko e meʻa ko ē kia koe pea mo au, ʻikai ke tau toe ngāueʻi hotau fakamoʻui, ka ʻoku tau tali e ʻofa ko ia he tui. Pea ʻetau tali e ʻofa ko ia he tui, ʻoku tau hū ki he mālōlōʻanga. Ki he mālōlōʻanga, ʻa ē ʻoku ʻafio ai ʻa Kalaisi he toʻomataʻu ʻo e Tamai, he hono taloni. Fanongo, ʻoku ʻi fē ʻa Kalaisi? Hoko mai ʻa Kalaisi ʻo pekia. Pea hili ʻene pekia, hangē ko e veesi ko ē naʻe lau, ko e fakakaukau ʻo e pō ko eni kāinga Tonga, kuo ʻave kitautolu ʻo kaungā tutuki mo Kalaisi he kolosi. Pea hoko ai ʻetau moʻui ko e kakai kuo mate, mate ki he māmani ko eni, mate ki he kakano, mate ki he angahala. Ka tau moʻui ki fē? Ko Kalaisi ʻoku ne fai ʻetau moʻui. Ko Kalaisi ʻoku ne fai ʻetau māʻoniʻoni. Ko Kalaisi ʻoku ne fai ʻetau nofo melino mo hotau ngaahi potu siasi. Ko e Kalaisi ko ia, ʻafio he toʻomataʻu ʻo e Tamai. Ko e palōmesi ʻa e ʻOtua, ko ia ʻoku ne maʻu e ʻAlo ʻoku ne maʻu e moʻui. ʻIkai ke toe veiveiua ʻi hoʻo maʻu ʻa Kalaisi, pea ke tui pīkitai, pea ke talangofua tefito pea ū he folofola ʻa e ʻOtua, ʻe ʻi ai ho ʻaho peheni. Ko e pau ʻe pau, pau ʻe pau hoʻo mālōlō he taloni ʻo e ʻOtua. ʻOku ke teuteu ki ai? Pe ko ʻetau haʻu pē ki he lotu ke tau feʻiloaki mo hotau kāinga? Pe ko ʻetau haʻu pē ki he ngaahi meʻa fakaʻeiki koeʻuhi ke tau feʻiloaki mo hotau ngaahi kaungāmeʻa? Ko e fehuʻi ʻo e pō ko eni, ʻoku ou fakalotolahiʻi kitautolu he huafa ʻo Kalaisi, makatuʻunga heʻene folofola, ko fē potu te ke mālōlō? Ka ʻi ai haʻo ʻaho peheni, ko fē te ke mālōlō ki ai? Ko fē te ke mālōlō ʻi ai? Ke ʻilo e tala ko ē he ʻaposetolo, ʻa eni he lēsoni naʻe lau, kuo tutuki au mo Kalaisi. ʻIlo e tokotaha, ʻoku ʻikai ke tau ngāueʻi hotau fakamoʻui. Kāinga Tonga, ʻoku ʻikai ke tau ngāueʻi hotau fakamoʻui. Heʻikai lava heʻete misinale lahi ʻo ʻave kita ki he mālōlōʻanga ko ia. ʻAve pē kita heʻete tali ʻa Sīsū Kalaisi mo tui ki ai. Pea hoko e ʻaho peheni. Pea hoko e ʻaho peheni. Te ke hū koe ki he fiefiaʻanga, ki he mālōlōʻanga. ʻOku ʻi ai e kau helohelo he tui ʻoku fakamatala ki ai e ʻipiseli ʻa e kakai Hepelū. Hanga muʻa fakatokangaʻi pea ke fakamahuʻinga ange ʻa e moʻui ʻoku tau fai. ʻOku fuonounou ʻetau moʻui. Fuonounou ʻetau ʻi he māmani ko eni. Ko ʻetau nofo ʻi he māmani ko eni ko e hikihiki tēniti pē. Ka ʻi heʻetau tui kia Kalaisi mo tali ʻa Kalaisi ki heʻene moʻui. Kāinga Tonga, he huafa ʻo Kalaisi. Sio ki he tala ko ē ʻa e kiʻi kosipeli. Sione vahe 3 veesi 16, heʻikai te tau ʻauha. Te tau maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Tuku muʻa ke hoko e ngaahi meʻa fakaʻeiki peheni. Ke tau ʻilo ʻe ʻi ai hotau ʻaho peheni. Ke tau nofo tangata sio, sio ki he ʻamui atu, sio ki he mālōlō te ke aʻu ki ai. ʻOi ʻa ʻetau ʻapi kuo teu ʻe he ʻOtua ke tau mālōlō ai. ʻApi ʻoku koula ʻatā hono hala. ʻApi ʻoku hā fakaʻofoʻofa pea masani, pea langilangiʻia e ʻOtua. Pea kapau heʻikai ke tau tui, ka tau talangataʻa ki he folofola ʻa e ʻOtua. Meʻa ko ē naʻe fai he ʻOtua ki he kakai ʻIsileli, ʻe fai pē ia. ʻE fai pē ia. He kuo tau hanga ʻo hā fakapeleaʻavale ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Kāinga Tonga pea mo e fāmili. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Tau kau fakataha ʻi he fakafeʻao ki he mālōlō kuo fai he sevāniti ko eni. Tau fanongo ki he ngaahi manatu melie ʻoku fakalele mai ki heni, fakaafe ange, fai ange he tangataʻeiki faifekau ko eni. ʻOku ou manatu ki heʻeku lava mai ki heni pea ne ui au, koeʻuhi ko e kātoanga naʻe fai heni ʻa e potu siasi ni. Pea ne ui au pea maʻutu pē ʻi muʻa. Ka te fanongo ki he talanoa melie ʻa e kakai, ko honau sino ʻi māmani ka puleʻi kinautolu mei langi. Ko ʻene moʻui, ko e tuli pē ke fai e finangalo ʻo e ʻOtua. Fakafetaʻi lahi, ko e finangalo ʻo e ʻOtua, ʻi ai hotau ʻaho peheni, ʻi ai e mālōlōʻanga kuo ne teu pea maʻa kitautolu. ʻOku ou fakaafeʻi kitautolu he huafa ʻo Kalaisi, puipui ange hē, pea mo haʻa tokāteline, mo haʻa fungavaka. Ka ʻoku ou ʻoatu pē ʻa e lau ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Tali ʻa Sīsū. Pea he ʻo tui ki heʻene pekia mo ʻene telio mo ʻene toetuʻu, ʻe tohi ho hingoa he tohi ʻo e moʻui. Fakaʻosi ʻaki e kiʻi talanoa ko eni. ʻI he talanoa ko ia ʻo hēvani, pea mo e taliui ʻoku tau fai, ʻaho ko ē te tau mate ai, te tau ʻalu atu ki he fakamaau, ʻe tuʻu mai e ʻāngelo pule, hangē ko eni pea mo e tohi ʻo e moʻui. Pea ko hoʻo haʻu ko ia ke ke haʻu, ke ke haʻu, pea te ke pehē atu ki he ʻāngelo, pehē atu e ʻāngelo, ko hai ho hingoa? Pea te ke pehē mai, ʻō, ko Mele Lātū au. Pea toki meʻa leva ʻāngelo pule ʻoku ne sio hifo, fakasio ho hingoa. Fakasio hake, ʻasi ho hingoa, Mele Lātū. Pehē mai leva e ʻāngelo pule ʻa e ʻOtua, hū koe ki he mālōlōʻanga kuo teu ʻe he ʻOtua. Pea tau pehē pea haʻu ha kiʻi talavou ko Tēvita. Ko Tēvita, pea taimi ko ē naʻa ne haʻu ai, pea ne tala atu, pehē atu e ʻāngelo, fakamolemole talavou, ko hai ho hingoa? Pea ʻe tala mai leva ʻe he, ko Tēvita Moʻui hoku hingoa. Taimi ko ē naʻa ne tala, fakahoko atu hono hingoa, pea kumi, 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 huke ʻe he ʻāngelo pule ʻo aʻu ki mui. Pea pehē mai leva ʻa e ʻāngelo pule, fakamolemole Tēvita Moʻui, ʻikai ke ʻasi ho hingoa he tohi ʻo e moʻui. ʻIkai ke u ʻilo ʻe au ʻa Tēvita Moʻui. Tala mai naʻe ala mai e fanga tēvolo ʻo puke, ʻo ʻave ki he potu ʻo e fengaiʻitaki ʻo e nifo. Kāinga Tonga, ʻoua te tau fakakata ʻaki. ʻOua te tau fakakata ʻaki ʻa e lotu pea mo e tui kia Sīsū Kalaisi. He ʻoku ou tala atu, ʻe ʻi ai ho ʻaho peheni. Pe ʻe tuai mai, pe ʻe vave mai, ka te tau fou, he ko e hala kuo papa. Ko e fakamāʻopoʻopo ʻo e poupou ʻo e efiafi ni. Fakaava muʻa ho loto. Fakaafeʻi ʻa Sīsū ke hoko mai ko e tokotaha ia, ʻEiki hoʻo moʻui. Ko kitautolu kuo tau mate, ko Kalaisi ʻoku ne fai ʻa e moʻui. Pea tau tefito he folofola ʻa e ʻOtua. Ha meʻa ʻoku tuʻutuʻuni he folofola, meʻa ia ʻoku tau talangofua ki ai. Ko e hā hono ʻuhinga? He ʻe ʻi ai hotau ʻaho peheni. ʻAho peheni, tokangaʻi hotau loto ke fakamāʻoniʻoniʻi. ʻIa ʻilo kāinga Tonga, ko e māmani ʻoku tau ʻi ai ʻoku kaukau pōʻuli e meʻa kotoa pē. Hūfanga atu he fakatapu, ʻoku kaukau pōʻuli hotau kuonga. Taha pē hotau haoʻanga, fakaava ho loto. Tali ʻa Sīsū ke hoko mai, ko ia ʻetau maama. Ko ia ʻetau māʻoniʻoni, ʻikai ke ʻi ai ha māʻoniʻoni ʻi ha tokāteline pe ko ha siasi. Māʻoniʻoni Sīsū Kalaisi, tauhi ki he folofola ʻa e ʻOtua. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ne tokoniʻi ho loto, tokoniʻi hoku loto, pea tokoniʻi kotoa ke ʻilo e finangalo ʻo e ʻOtua. Lahi e ngaahi mālōlōʻanga, pea ko e fakaʻamu ʻa e ʻOtua ke ʻoua naʻa mate ha taha ʻi heʻene angahala. Ka tau hoko kotoa pē ko e kakai ʻoku ʻinasi he mālōlō ʻi he ʻapi kuo teu ʻe Kalaisi maʻa ʻetau moʻui. ʻOfa lahi atu ʻi he huafa ʻo Kalaisi. ʻĒmeni. Kole ke tau fakaʻosi e 386 e himi. Ka tau ka ongosia ʻi he faʻa ngāue, manatu ki he langi ʻo kīkītaki pē. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia, ko e langi, ko e langi te tau mālōlō ai. Kole ke mou hiva mai veesi fakaʻosi. ʻOua te tau mālōlō neongo e ongosia. ʻOua ke maʻu ʻa e kolo ke lava e tofiʻa. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia. Ko e langi, ko e langi te tau mālōlō ai. Ko Sīsū Kalaisi, pea mo e ʻofa lahi taʻefakatataua ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, feohi tuʻumaʻu ho Laumālie Māʻoniʻoni, fakaʻofa ia he houʻeiki, fāmili, kae ʻumaʻā e siasi, kāinga kotoa pē, ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. tala toputapu ʻo e pangai ʻeiki ni. Fakamolemole atu malanga hiva. Tuku mai muʻa ha faingamālie. Kau Kolisi Tutuku, Kolisi ko Tupou. Naʻe palesiteni ai e tangataʻeiki ʻo Ungafonua. Ke fai muʻa ʻetau fāmili fakaʻosi ʻi he pō ni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, mālō. Ready for breakfast? Ready for breakfast? Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua hotau lotolotonga. Tapu ki he Palesiteni Lahi ʻo e Kautaha Tutuku, Pilinisi Tupoutoʻa. Tapu ki he Taʻahine Pilinisesi Tuita. Tapu ki he Fahu. Fakatapu atu Tuki Laumea. ʻOmi muʻa faingamālie ʻa e Kautaha Tutuku ki he Palesiteni ʻo e Kautaha Tutuku, Selui Pepeli Matafonua Fotofili. Naʻa ne laukau ʻaki ʻa e Kolisi ko Tupou. Te u fakalōloa, moʻunga ki he loto. Ko ʻetau polokalama ki he ʻaho ni, hili pē he kiʻi fakahohaʻa ko eni, ʻe fai ʻetau himi, ʻe tataki ia ʻe Saula Fisihoi. Pea hoko ki heʻetau lēsoni, ʻe lau atu ia ʻe Faifekau ʻAmihuti Moala. Pea lau mai mo ʻetau lēsoni, ʻe lau ia ʻe Faifekau Mesake Mapapālangi. Pea fai leva ha kiʻi manatu melie nounou pē ʻe Takamuli Sepesi Piukala. Pea hoko ki he himi hono ua, ʻe lau atu ia ʻe Lupe Nuku Kolofakaanga. Pea fai ʻetau poupou fakalaumālie nounou pē Faifekau ko Nau ʻAhasivi. Lotu, fakahoko atu ia ʻe Setelo Kātoa. Pea ko e himi fakaʻosi, ʻe lau atu ia ʻe Setuata ʻAsailivalu, pea toki kelesi ʻe he Palesiteni lolotonga ʻa e Kolisi Tutuku, Faifekau Siosifa Kolotimaʻu. Mālō. ʻOku ou kole pē ke u lave e himi ʻuluaki, ka ʻoku ou tomuʻa fakaʻamu kiate koe, Matafonua Fotofili. ʻOku mautolu eni ʻa e kau Kolisi Tutuku naʻa ke ʻofa ai. ʻOku ongo ia kiate kimautolu ʻi he pō ko eni. Neongo ʻemau fai ʻa e polokalama fakaʻosi he pō ko eni, ko ʻemau fakalāngilangi ʻi he ui māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua kuo fai kiate koe. Pea ʻoku mau ʻofa atu kiate koe, Matafonua. Ko e hā e lelei taha e ngaahi ako naʻe fai kiate kimautolu, ke mau tulituli, ke mau fakatatau ki he ngaahi taki fatongia naʻa ke fai. Ko e himi ʻe kamata ʻaki ʻa e failotu ʻa e Kolisi ko Tupou ʻi he pō ni, 596 himi, 596. Sīsū ʻa feitaulalo ē, siʻi kau pilikimi heni. Ko homau kapiteni koe, he kumi ʻa e fonua lelei. Afe mai ā ʻo nofo maʻu, kae ʻoua pē ke fakaaʻu. Tolo e konga. Seuke ka fotu mai ʻa e kolo, Selusalema fakalangi. ʻOku toʻoa pē homau loto, ʻo mau taʻelata ʻi māmani. ʻO tangi homau laumālie, ko ʻapi ʻo ʻapi ē. Ka ko e hala ʻoku fuʻu mamaʻo, ʻo lahi ʻa e afenga ai. ʻO ngofua homau kakano he ngaahi mālie ʻo māmani. Talu ai ʻemau lata heni ʻo puli ʻa e fonua lelei. Sīsū ko homau Fakaaʻu, ke toutou fai homau ueʻi. Tuku ke mau maʻu, ongoʻi maʻu ʻa e mana ʻo e fonua lelei. Kae langa ʻemau fakaʻamu, ʻafē te u aʻu, ʻafē te u aʻu. Tohi Palōfita ko ʻAisea, vahe 43. ʻE lau ia mei he ʻuluaki ki hono fitu e konga. ʻA ia ʻoku pehē hono lau. Ka ʻi he taimi ni, ko eni ʻa e folofola ʻa Sihova, ʻa ia naʻa ne ngaohi koe, ʻe Sēkope, mo ia naʻa ne faʻu koe, ʻe ʻIsileli, ʻoua te ke manavahē, he kuo u huhuʻi koe, kuo u ui ho hingoa, ʻoku ʻoʻoku koe, ka ke ʻalu ʻi he vai, te u ʻiate koe, ʻio, ʻi he ngaahi vaitafe, ʻe ʻikai te nau lōmekina koe, ka ke laka ʻi he afi, ʻe ʻikai te ke mōfia, pea ʻe ʻikai lave ʻa e vela ʻo e ulo, he ko au Sihova ho ʻOtua, ko e Tapuhā ʻo ʻIsileli, ʻa ho Fakamoʻui. Kuo u tuku ʻa Kusa mo Sapa ko ho fetongi, hono kuo u mahuʻinga ʻiate koe, hono ʻoku ʻikai tuʻutai, pea u ʻofa kiate koe ʻe au. Ko ia, ʻoku ou ʻoatu ʻa e kakai ko ho fetongi, mo ni faʻahinga telia hoʻo moʻui. ʻOua te ke manavahē, he ʻoku ou ʻiate koe ʻe au. Te u ʻomi ho hako mei he hahake, pea te u tānaki koe mei lulunga. Te u fekau ki he tokelau, tuku mai, pea ki he tonga, ʻoua ʻe taʻofi. ʻOmi hoku ngaahi foha mei he mamaʻo na, mo hoku ngaahi ʻofefine mei he ngataʻanga ʻo māmani, ʻa ia kotoa ʻoku ui ʻaki hoku hingoa, he kuo u fakatupu ia, mo kuo u fakalangilangiʻi, kuo u faʻu ia, ʻio, kuo u ngaohi. ʻĒmeni. Ke tau lotu. Monūʻia ka ko e tangata koe, kuo ʻikai fou ʻi he fakakaukau ʻa e fakaʻotuamate, pe tuʻu ʻi he hala ʻo e kau faikovi, pe nofo ʻi he nofoʻanga ʻo haʻa manuki. Ka ko e lao ʻa Sihova ʻene manako, ʻio, ʻi he lao ʻoʻona ʻoku ne fakalaulauloto ʻaho mo e pō. Hono ʻikai monūʻia ʻa siʻi Kalisitiane, ko ʻene ʻilo ka pekia ʻe tō moʻona ha tofiʻa taʻeʻauha ʻi he langi. ʻOku ʻikai fuoloa e ngaahi meʻa ko eni. Pau pē ke popo ʻa e koloa, maumau ʻa e ngaahi ʻapi manakoa, ʻo mele ʻa e ngaahi lelei. He ʻikai te u pāhia, vovovo ʻa e ngaahi meʻa meia Sihova. Ongoʻi ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ou fai, pea fakautuutu ai pē ʻo fakaaʻu ki langi. ʻA ko e ʻumaʻā ke lau ʻa e ʻū meʻa mamahi ni, ke u aʻusi hono taau, ke u ʻalu atu pē ʻo maʻu ʻa hoku tuʻunga ʻi he langi. Fakafetaʻi homau laumālie ʻi he ngaohi tangata ʻa e ʻAfiona, hoko ia ko e koloa ki he fonongaʻanga. ʻOku ongo ia ki he ʻapi kotoa. ʻOku ʻai tauangaʻa ai ʻa e ngaahi tuʻunga fale, ʻa e hala nau soli, kae ʻumaʻā e matapā taimani, uoke, he ngalo ko ʻApakula, mo Lūsia mo e ʻapi ko Uai. Kae fēfē ʻa e māmāloa mo e fale fakamanatu ʻo Toketā Molitoni ʻisa, ʻa e fala ʻo Hēleni. ʻOku ongo, he ko e teu tangata ʻa e kolisi, ke ʻaonga ki he fonua, mo e fāmili, mo e lotu. Kuo kuo heʻaki ai ʻa e ngaahi tāpuaki kehekehe he teu tangata ʻa e ʻapi. Mau fakamālō atu ʻe ʻOtua, naʻe ʻi ai ha tangata pehē naʻe fakatoukatea. ʻE moʻoni e ngaahi tala kuo fai mei he fala ʻo Heleni, he hikuhiku leʻo ʻo e kakai naʻe foaki ʻe he ʻAfiona honau talēniti, mate ai, mate ai he ko e loto. Mau fakafetaʻi atu e faingamālie ke mau ako Siope ai he moʻui ko eni. ʻE ʻoku mau foaki atu pē ʻa e lāngilangi kiate koe, ʻa e Palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku, kae ʻumaʻā hono kau maʻu lakanga, ʻa e kau kolisi muʻa, kae ʻumaʻā e kau kolisi mui, ʻa e ako lolotonga. Moʻunga ki he lotu. Mafi ha meʻa ʻo e mau tatau ē. Tauange mo e ʻOtua Mafimafi, toka hono hōifua he toenga ngaahi fatongia ʻoku tau hanga atu ki ai ke fakakakato. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua, feohi tūmaʻu mo e Laumālie Māʻoniʻoni, toka ʻo ʻaloʻofa ʻi homau lotolotonga ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he Fuifuilupe ʻo loto Palasi, ka ko e pulutamomoho ʻo e ʻapi ko Liukava. Tuita mo houʻeiki. Tapu ki he ʻEiki Mātupuʻa mo e fānau tama ʻa Vaʻepopua. He ko e veesi 42, ko e huli ʻa Keteni Tapua, he naite ʻo e Tuʻi Faleua, ko e tumutumu ʻo Kauhalaʻuta. Fakatapu atu ki he muʻa vaka ʻo e ʻaho. Pea holo pē hoʻo toka, tamasiʻi matafonua, ka fai hoku fatongia tuʻa ni. ʻOku ou fakafofonga atu ʻa e ʻEiki Nōpele Kalaniuvalu Lord Fotofili, ha fakamālō kiate koe. Feongoʻaki he efiafi ni ʻa e piokālafi mo e fua fatongia mo e ʻamelali ʻo e folau vaka kuo ke ikuna. Kuo ke lavaʻi e tau lelei, kuo ke ikuna e fakapuepue. Fakafofonga atu ai ʻa e fakamālō kiate koe. Fakafofongaʻi ʻa e nōpele, faifekau. Pea ʻoku mau tanganeʻia, mau pōlepole, pea mau laka fie tangata ʻi Kauhalaʻuta ʻi hoʻo fua fatongia. Ki he Loufau Koula ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, mo Haʻa Fakaʻolunga ʻo Tonga, ʻa e ngaahi fungavaka kehekehe kuo mou toutou tuʻu mai ʻa e ʻapitanga mamahi ni. Talu mei he taufa ne tō hoku loto fale, mo mou toutou tuʻu. Ko e fakanaʻanaʻa, ko e fakalotolahi ki he māvae kuo hoko. Seuke, talaʻehai ko ha folau kae toe foli mai. ʻOku ongo, pea ʻoku malave, pea ʻoku uhu ki homau mafu. He ko e tamai ʻofeina, ko e kui ʻofeina, ko e faifekau, ka ko e kaungā fononga ʻi he ʻEiki. Fakafofonga atu ʻa e ʻEiki Nōpele he efiafi ni kiate kimoutolu hono kotokotoa. Uisa naʻa ngalo ha taha ʻiate au. Fakafofonga atu ha fakamālō loto houngaʻia moʻoni. ʻI he kaungā ongoʻi, ʻi he kaungā mamahi, ʻa e fakalaolao taimi, ka mou kei fakaʻauʻau mai. Teuteu fakahekeheka ʻo e tangataʻeiki faifekau, ka ko e faifekau sea mālōlō ʻo e Potungāue. Pea ʻoku pehē ʻa e fakahā atu ʻoku fai atu he efiafi ni ki he sola mo e vūlangi ʻoku tau tefua ʻi he pangai ni he efiafi ni. Fakamolemole atu, ka ko e hā e lea ʻe maʻahei pe tala ki tuʻa, ʻoku ou kole ke hūfanga atu he vahenga fā ʻo e Kauhalaʻuta. Tuʻa ʻofa atu. Mālō. ʻIloa ke pē, ko ia ka tau tāpuni. Ko e mahino ke tau Fakatulou atu Tonga kae ʻumaʻā ʻa Matahau. Lolotonga e feʻiloaki ʻa e kau failotu ʻa e Kolisi Tutuku, ʻoku ou kole atu ʻoku ʻi heni e kau Falefā, te tau tāpuni ai pē ʻetau failotu, te tau fononga pea mo e meʻa fakaikiiki ki Tuʻumoelau, kātaki e siasi pea mo e fāmili, tau toki fakakakato ki ai e feʻiloaki. Te tau fakafeʻao ai ʻo aʻu ki he ʻaho ʻi Tuʻumoelau. Ko ia ko ʻetau feʻiloaki, toki fakakakato kātoa Tuʻumoelau. Mālō.